aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian hong sa Zogam, tua hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ka kiciamna. Zogam galkap ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam tua lenna gam nun bang nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Hei, khei, tak kheh, tak kheh Zomi, tak kheh Zomi. I dam hiam o, i dam hiam o? Zingpha, zingpha, nitak pha, sunpha, mate. I omna mun kibang lo, mun gam tuamtek, Zogam Eastern a om i galkapte ahi zongin, i mipih, i sapihte ahi zongin, tua ciangin ah gamdang a om i mipih, Zo mipih sapihte ahi zongin, nitumna lam a om mipih sapihte ahi zongin, hih lai mun panin ah ZPCC fundraising tuni tak Pasian thupha tawh hong zomto thei, live hong kizomto thei in ah, mite in ah bangbang in a gen zongin, tuni in ah Zogam a ding nang le kei in i mapanna, Zogam leitangah Zomite tualsuak Zomi movement i phuh theih nadingin thuthak thuthang tu laitak zong zak ding tampi tak om ahih manin, live na share unla, comment zong na pia unla, a thei lo om le zong na zasak unla, thuthak pawlkhat zong hong kisuah ding. Tua ciangin ah gambelte a ding ahi zongin tuni in ah gennop bangbang zong dotna, dawnna zong om ding a lunglutte in ah, gam thumna pai nuamte ahi zongin tu laitak koi gamah om a, koi mun sawm a, bangci bangin lampi kihong hiam ci ahi zongin i dotnop le zong den ciangin ah dot theih ding, i mipil i misiamte hong tu ding ahih manin, na omna mun panin ah na hun manphate kengkhia inla, na dot ding thupite zong comment ah na koih in, comment ah na at in, tuate zong kidong thei ding hi. Tua ahih manin hih lai mun panin ah tuni in ah i sum, i Zogam a dingin ah i sum zonna, tuni in ah online panin ah live i khahna tungtawnin, Topan cidamna hong pia, nasem a tuamtuamte hi ta leh, makaite hi ta leh, hih lai fundraising te hi ta leh, tuni in a omna munmun pan un ah Topan cidamna hong pia, thahatna hong pia, nasep mabante kizom thei in, nasep sum le pai hau a na sem ci lo zaw in, i nasep kawm mah na kisem kawm, i gam i leitang a dingin ah, i mipi a dingin na kisem ahih manin tuni in ah i nasepna, i mapankhopna, i kithutuahna ci ni, Zomite kithutuahna tuni in ah tangtung lawhcing ahih manin thuthak, Zomite zaknop ding thuthak thuging a vekpi a kigen lo ding ahi zongin ah mipi theih ding pawlkhat zong hong kitangko ding hi. Tua ahih manin na omna panin ah tha na san in. Tua ahih manin lungdam bawl gim hong nam. Tua ciangin ah lungdam bawlte zong i om omna a bawl thei ding, Jesu hong suahna a dawn thei ding, mataw, Jesu hong suahna dawn a, i lungtang sungah, mataw, a dawn ngiatte i hih nading, Zogam leitang a omte ahi zongin, mun tuam gam tuam a om i Zomi khempeuh in ah lungdam bawl gimte hong nam in, khua dam in, phuitongte hong pak in, mataw, i omna munmun ah khuahunte hong kikhel in, thuging laging tampi tak hong om mah ta se leh, suahtak nadingin ah nasem, leitungah thu tuam la tuam, thuthak gam tuamtuam buaina zong tampi om mah ta se leh, tua kawmkal ah Zomite zong minam khat i hihna panin i thuneih nading, Zogam ah thuneihna tualsuak, Zomi movement a lawhcin theih nadingin tuni in ah maban pen kizomin, a tamzaw kilawhcing a, khualzin gamvakte ahi zongin, i makaipite ahi zongin, mun tuam gam tuam ah ZPCC nasepna, Zomi a dinga makai madawkte nasepna pen lawhcing hi cih tuni in ah a thak in ah den, i pulak masa a thuthak zong hong kipulak lai ding hi. Tua ahih manin mite in na kim na pam ah gensia in, bang hi a hiam, bang bawl hiam ci-in a gengen mah ta se leh tuni in ah tuate i buaipih man kei ding a, tuni in Zomi in i lungtup, Zomi in i sunmang, Zomite in Zogam ah thuneihna bulkip a lawhcin dong tu in ah kalsuan in lam i pai laitak ahih manin tuni in i buaipih ding pen thungetna, i buaipih dingte makaite nungzuih siamna, makaite tawsawnna, kithutuahna, kilungtuahna, hanciamna, sum le pai tawh mapanna ahih manin tuni in ah i nasepna pen lawhcing in ngaih bangin tuni in ah ZPCC Fundraising Committee panin ah a beisa hong kigen zel mah bangin i lungdamnate i gen toh kawmkawm in ah ZNV Corp ah zong tuni in ah member tampi kibehlap ta hi. Tua ahih manin na kihel nai kei leh tuni in ah nang zong kihel in Zogam a phut dingin na neihsa, na min, na puam bek kihel in tuni in ah nang zong tuni in na kihel theih nading na mun ding om lai hi cih tuni-in ah hih pan hong hehpihna tawh, Zogam itna ngaihna tawh, mipi sapi hihna tawh, itna tak tawh hong zawn kik hi ung. Tua ahih manin mi tampi tak kibehlap a, mi tampi takin i Zogam phut ding la ding, tu laitak a i gam buaina hangin minam tuamtuamte in ah amau gam ciat ah eimah bangin ah nasem minam tuamtuam tampi om ahih manin tua kawmkal ah ei zong tuni-in ah i nasepnate lawhcing daupai hi cih i thangah mah bangin tuni-in ah i mapannate, a lawhcinnate i pulak toh kawmin nang zong kihel in cih tua a thakin ah hih panin hong zawn ung ei. Tua ciangin ah huhna i Zogam a dingin ah, i galkapte a dingin ah a kisam penpen an nek tui dawn i kham ding mate. Tu laitak bang khua dam ahih manin silh le tente, tua silh le tente, puanlum puanhoihte zong i got zawh nading a kisam bulpi pen in ah, tua ciangin ah a banban in ah hong pai ding mate, a banban in ah a diakin ah i tup i sawmna, tu laitak a mi pawlkhatte thangpaihna, hehna hang a mate, i gam panin ah tuate do ding, tuate hih ding cihna ahi zongin, tuate pen i makaite in a thei lo hi lo, a ihmu hi lo, geelna tampi tawh tu-in ah na a kisemsem ahih manin, tuate khempeuh a lawhcin nadingin ah tuni-in ah i neihsate mate, hiah ZPCC fundraising panin ah kong gen zel mah bangun ah na khak nading HRO mate, tua ah na pai lecin tuni-in ah hiah live ah hong kisuaksak maw, tua ah zogam@gmail.com ah direct in lut ding hi. Na min zong na gen in, Zogam leitang ngah nading, thuneih nading, i phuh nadingin kei zong ka neihsa tawh hong kihel ing ci-in ah na khak ciangin ah makaite tungah na gen hamtang in. Tua ahih manin nang bek hi kha ding hi teh, tuni-in Zogam leitang phut dingin a kihel nai lo. Tua ahih manin mite tun kibehlap in, mite in tha ngah in, thuthak lathak i gamah zong tampi tak om a, mite, minam tuamtuamte gualzawhna zong tampi tak i muh mah bangin tuni-in Zomite gualzawhna a sawt lo-in ah mu to dih hi hang. Tua ahih manin hih lai mun panin i gente, i kizotte itna tak tawh kivei-in, i kizotnate pen thu kimangin i Zogam leitang phut dingin ah khut kilen khawm dih hi hang. Tua ahih manin mun tuam gam tuam a omte ahi zongin tuni-in ah i ticket zuak ahi zong mate, lucky draw zong, tua zong a lei nai lote in ah hehpihna tawh na lei un mate. Na ngah le zong nang a hampha, na ngah kei le zong nang adingin tua zong Zogam leitang, Zomi adingin ah na mapanna hi. Minam nasem na hihna, minam adingin ah kihel khat na hihna mate, tua a mawk suak lo dingin ah Topa'n nang tungah a zah tampi nong thuk ding hi. Tua ahih manin tua zong hehpihna tawh na lei ciat un cih hong tangko ung ei. Tua ahih manin ah note thungetsakna hang mah in ah, mipite thungetsakna hang mah in ah zong, hiah fundraising te mate, Pasian thupha tawh tu dimdem, kigual dimdem, live a pia kei lian zongin ah mate, Zelle tawh a khak ahi zongin, a tuamtuam mate, khak theihna tuamtuam tawh a khakte zong tuni-in ah a tu dimdem uh hi a, comment ahi zongin na piak nop bangbang mate, gentehna in Zogam leitang a omte in ah genteh ken antang ip khat, ahih kei leh ken ci thoh khat, ahih kei leh ken puanlum khat cih bek ahi zongin, khuakim ah mate, ka galkapte a ding, ka galkapte in ah kei ka minam hong kem, hong huai hi ve e, hong dal hi ci-a na it taka, na ngaih taka, na hehpih tak le i gam i lei na it tak le i galkapte mate, nang zong na omna panin an nek khat tang mate, a sum a pai phial zong na hih theihna ci ni. Tua ahih manin gamdang a omte zong neihsa sum le pai, pilna siamnate tawh sit lo a, i gam a dingah i nasepna pen tuni-in ah kilawhcing, kitangtung ahihnate, i thangahnate tuni-in a pulak to behbeh hi hang cih tuni-in a thakin lungdam hong ko ung. Note thungetsakna hangin ah i makaite hi ta leh, hiah committee-te hi ta leh, thugen dingte hi ta leh, mun tuamtuam pana i mipil misiam i sapte hi ta leh, tuni-in ah dencia thugen ding tu dimdem ahih manin, nang zong tuni-in ah na hun hoih tak hong pia inla, i Zogam a dingin i lungsimte gawmkhawm dih hi hang. I Zogam leitang i ngah kik nadingin i ngaihsutna kibat lohna om le zong gawmkhawm dih hi hang. Tua ahih manin a tel lo, a thei lo a om le zong a hilh thei dingin ah tuni-in kote in note tungah zong hong hilh thei dih hi ung. I Zogam leitangah mate, ngeisuk pakte hoihtakin pakin, phuitong pakte pakin a etlawm mahmahna Zogam tuni-in ah nang le kei a zun khawm dingin ah i Topa'n cidamna hong pia ahih manin tuni-in thasan khawm dih hi hang. Tua ahih manin USA lama omte ahi zong mate, tu laitak bang khua vot mahmah i ciangin ah lungdam bawlte zong nuamtak a bawl thei ding, Zogam leitang bek hi lo, leitung mun tuam gam tuam a om mate, Aussie, New Zealand, Europe, Sweden, Denmark mate, Malaysia, USA, England, UK cih bangin ah tu laitakin ah ZNV khawp ah member i kibehlap mah bangin pawlkhatte zong mate, lungka kei Lamka bawm ah a ding pawlkhat om maw? Lamka bawm ah a ding pawlkhatte pen a pai nading mel a thei lo ahih manin tuate zong a thei khate na i hilh ding. Pai nading lampi taktak a theite pen tuni-in ah a kibehlap ziahziahte hi cih tuni-in ah a thakin tangko nuam a ngei. Nuam a ngei, tua ahih manin ah tu laitakin ah i gam i lei ah haksatna a om tampi tak kawmkal panin ah tu laitakin ah leitungah Zomi mipih sapihte in ah i zaknop mate, i gam i lei dinmun, i gam dinmun, gamdang tuamtuamte buaina dinmun ahi zongin den ciangin ah dotna, dawnna, kikupna om ding ahih manin namkim mate, i phattuampih ding, i mimal phattuampih ding, i mibup a i phattuampih ding, i gam i lei a phattuam a i gam i lei phuh nading thu na khempeuh kicing takin ah den ciangin ah hong kigen ding ahih manin mitphe lo takin ah na kiging in cih tuni-in ah a thakin ah hong tangko ing ei. Tua ahih manin i neihsate tawh mapang ni, USA lam bang, tu laitakin ah mate, innkuante hi ta leh tu laitakin ah kumpi huhnate hong ke ding ahih manin Zogam phuh nadingin na neihsate mate, Pasian adingin zong i piak au au mah bangin i mipi sapih ta dingin ah mate, tuni-in ah i gam i leitang i phuh nadingin i neihsa mah pia ding hi hang. Tua i piak ciangin Pasian zong pia ding hi hang mate. Pasian bekbek ci kei in ah i mipih pen i nungheisan leh mate, Pasian a lungkim hi lo a, i mipih khat a genthei khat phongtomin Pasian lamah i heina pen Pasian a lungkim zaw hi cih tuni-in ah a thakin ah kihanthawn nuam a ngei. Happy mate, happy lungdam bawlte a ngak mate, i gam i leitangah Zomi i galkapte zongin, i mipihte zongin nuamtak a bawl thei dingin ah i thungetna hi e no. Tu-in ah a thakah next ah i paitoh dingin ah mipite ngaklah mahmah hi. Mate, thuthak tuamtuam a gen dingin ah Pu Thawng Zam a sam hi ni-in ah ama tung panin ah mate, bang thu bang la hiam zong i thei kei hi, ahi zong Zomite tu laitak i kalsuan i dinmun theihnop pawlkhat om kha ding a, a thei nuam zong om a, phone hong kiset zong om a, tuate khempeuh a gen dingin ah Pu Thawng Zam i sam ding a, tua khit ciangin ah a banbanin ah mate, hoih a sak bangin ah hong kipaito ding hi cih tuni-in ah a thakin ah kizawn a ngei. Pu Thawng Zam hehpihna tawh, khutbetna tawh na muak dih vo guai. Amah zong tuni ciang mate live ah pelh ngei lo. Haksa mahmah, innkuan zi le ta tawh a om in, ei single pawl pen hun kipia zo lo, kibuai bawl kei lai banah amah pen a zahtak huai mahmah ahih manin tuni-in ah amah pen khutbetna khutpi khong na lak gawp unla, a buah khong na pia unla mate, na lungdam uh leh star khong na pia unla, na lungdam uh leh 10, 20 khong fan ah mate, na khia le uh cin tuni-in ah ko a dingin ah ka tutna uh pen namtui mahmah ding hi cih tuni-in ah a thakin ah lungdam hong ko ing ei. Pu Thawng Zam, nang tung panin ah mate, Zomi thuthang mate, leitung bup ah mipihte theih ding ahi zongin nang gen nop bangbang a gen in ah a sam i pah ni ei. Hello, hello, hello. Ka lai sai, lungdam ei, Pu Pau Kap. Nuam hang ei, tuni-in ah gam le minam itna tawh cidam in ah Pasian in ah hong kimukhawmsak kik ka hih manin ah, cidam a zingvai hong hawmsak, nitakvai hong hawmsak i biak Pasian tungah masa in ah lungdamna ko hang ei. Hello, hello, guai, damte hiam o? Tuni tak in ah cidam in ah kimu kik hang ei, nakpi takin ah nuam hang ei. Nasepna, silbawlna, nuntakna ding i zonna ah ham bang i vaihna hi leitungah i zingthawhte a nuam hiam o? Sun hunte hun nuam i zang kha hiam o? Ci-in ah shalom ci-in ah masa in ah hong hopih ung ei. Chairman pipa Pu Kap, Pau Kap hong gen mah bangin ah tuni takin ah i 1 million project pen nitak 71 veina hi in ah Pasian hong hehpihna tawh tuni ciang dong maban a kizom thei suak bek tham lo in ah mipite panpihna ahi zongin ah Pasian hong hehpihna tawh i masuan a kizomzom suak ahih manin ah, masa in ah Topa tungah lungdamna ko masa nuam hang in, tua khit ciangin ah tu tanvei online ah gim ing, tawl ing, cim ing, cimtak ing a ci khat le nih i om phial zongin ah cim het lo, tawl het lo in ah share tawh, comment tawh ahi zongin ah sum le pai, tha le ngal tawh, thungetna tawh hong kihel i leng ngaih Zomi a kuamah peuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi cih a masa in ah pulak nuam hang ei. Gam le minam adingin ah i kipiakkhiatna, na kipiakkhiatna hangin ah i khat ni ciangin ah Zogam in ah suahtakna ahih kei leh nopna ngah ding hi cih i lunggulhna le i lametna le i upna hi in, tua din zong Topan thupha hong pia din ah upna nei hi hang. In tuni in ah ken kong gen nop thu in ah a diakin ah, Zogam sung tu laitak thupiang ahi zongin bek tham lo in ah ZPCC vaihawmna tawh, khualzinna gamvahnate zong tawmkhat mipi theih dia kilawm tawmkhat, kihawmsawn leng cih lunggulhna tawh kei tuate hong hawmsawn din ah hong kiging hi ing in ah. In tuate i pai ma in ah a diakin ah Zogam thu mah gen masa leng ut hang in ah, a diakdiakin ah Pasian hong hehpihna tawh i pankhopnate hangin ah Zogam galkapte training batch 38 veina zong, sawn lo in ah a kiman dih suak ahih manin ah tuni ciang dong, batch, hong makaih tentan hong piaksak makaihte hi ta leh, diakdiak gam le lam a, gam le nam ading in ah a kipiakhia khangthak tuailaite tungah zong nakpi takin ah a masa in ah lungdamna ko hang. Tua bek tham lo in amaute nuam takin ah batch siamsinna hong neih theih nading in ah a kitangsam nek dih dawn dih le sum le pai ahi zongin, tha le ngal ahi zongin ah, a diakin ah tuipi gal a om Zomite hanciamna le piakkhiatna hangin ah tuni in ah i Zogam galkapte batch 38 veina a man dih hong suak ahih manin ah i pankhopna le i thapiakna le i ma Tua bek tham lo in ah, tu laitakin ah drone team zong kinei in ah training a kinei hi in ah, tuate zong tu in ah Pasian hong hehpihna tawh, gualzawhna siamsinna panin ah gualzawhna hong ngah ta uh hi cih tua khat zong a thakin ah kigen kitheisak hang ei guai. In tua hi in ah Pasian hong hehpihna tawh drone team zong, tu in ah pawlcing mahmah ta ahih manin ah a diakin ah, a zang ding te pen ready sa in ahi zongin ah a van dih pen tampi tak kisam lai cih zong tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hang maw. Hin tua hin cin tua lo tu nung lama i fan zon khat ahi, Zogam galkapte tui paih, tui nek nadih, tengki lam nadihte zong huhna zong kim takin a kingah bek tham lo in ah van le, nate zong, lungkimhuai takin ah a mun a mual tung khin in ah nuam takin ah i Zogam galkapte in ah tui ahi zongin ah zi tengki kisil nadih ahi zongin ah a kizang thei ziahziah suak ahih manin ah a diakin ah hong piakhiate tungah zong nakpi takin ah lungdamna kiko phapha hang ei. I tu laitak i theihsa mah bangin ah gal le sa pen, kinai mahmah, kineh mahmah ci ni. Tuma ni nih lai in ah lentang ah kikamna om ci in ah tua pen ZRA le CC te ci in ah, online social media kithangsak mahmah hi. Ahi zongin ah hih pen CC te i propaganda hi in ah ei Zogam galkapte tawh kikamna hi lo hi cih a masa in ah hong theisak nuam ung. Lentang ah kikamna om mah hi. Ahi zongin ah ei Zogam galkapte hi lo hi. Thautawi group dang, arm group dangte tawh, kikamna ahih manin ah hih pen, tua ciang ei ate ei Zogam galkapte hi lo hi, tuate tawh kikamna hi lo hi cih a masa in ah tua khat mipi lam panin ah i theih dih, hong pulak nuam ing. Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah Zogam Tonzang khuapi sungah zong a beisa hun sungin ah tuma ni khat ni nih lai in ah thu tuamtuam la tuamtuam nakpi takin ah hong tam in ah Zomi sisan khat bang, nuntakna hong bei in ah hih tawh kisai in zong ZPCC hi ta leh, ZRA Eastern Command hi ta leh, ZPCC Fundraising Committee hi ta leh, i lungnuam het lo in ah kidahpih mahmah. Bang hang hiam cih leh Zomi khat hih bang dan in ah minam dangte bawlsiatna le simmawhna le, kineu muhna hangin ah, i luang in ah hong beisan ahi zongin ah i sisan pen lei ah mawkkiat cih ahi zongin ah hih bang dan thu hong pian tak ciangin ah, ZPCC nasemte hi ta leh, ZRA Eastern Command te hi ta leh, lungnuam het lo in ah na kisa mahmah hi cih zong tuni in ah a tom in ah kipulak nuam hang ei. Tua ahih manin ah Zomi sisan hong nusia sanggampa hangin ah, nu le pa, u le nau, khua le tui a dah, veng le paamte a kuamah peuh Topa in hong hehnem hen ci in ah tua zong a thakin ah hih lai mun panin ah, lungnop lohna le dahpihna hong pulak ung ei. Tua kawm mah in ah tu laitakin ah a diakdiakin ah Zo Tonzang khuapi kim ah i theihsa mah bangin ah gal pen tam cih takin ah tam in ah, in a diakin ah tu laitakin ah CC te Phualpi lam pan ci ni ei, Lentang lam panin ah Tonzang lam zuan dingin ah KKG te zong, lawm a tangin ah Tonzang lam zuan in ah tu laitakin ah lamkal ah a om laitak uh hi. Hihte in ah bang ngimna nei hiam cih pen mipite in ah i theih ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah Zomite, mite in ah bang hangin ah hih zah in hong simmawh in ah i gam sungah mun le mual hong la in ah bangci bangin ah hong nop nei hiam cih pen tuni in ah i theihsa ahi ta zongin ah khatvei lungngai khawm kik lehang nakpi takin ah lunggulh huai hi. KKG i cih zong a diakin ah Kali Kabaw sungah om thautawi kipawlna hi in ah, ahi zongin ah amau pen CC tawh kizom in ah CC khutnuai ah om hi in, CC te in ah ut bangbang un ah a zat ding, amau pen amau CC te comment nuai ah a om uh ahih manin ah, tua bek tham lo in ah Tonzang sungah 11, 12 thautawi a omte zong tua bangmah in ah CC te khutnuai ah om hi in ah, thu le la Tonzang vai a pian tak ciangin ah CC te in ah direct in ah len lian lo napi uh in, dita ahih kei leh a mun a mual a omte i thu le la tawh na kisem bang dan khat in ah kam le muk a paukhiat uh hangin ah a tungah a control taktak pen ahih leh, a lu taktak pen ahih leh CC te mah hi. Tua pen zong mipi in ah i theih ding in ah kilawmsa ka hih manin ah tua zong i theihsa i phial zongin ah limtakin ah a theihhuai le mite i gamtatna le Zogam sungah mun le mual la in ah ki-ukna ahi zongin ah khuasung hausa kivaipuak zia a kipanin ah tu laitakin ah minam dangte i vaihawmna le a zing vaihawmnate uh pen tuni in ah theih ding a kilawm pawlkhat a kigen hi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Zomite i thahat lohna hong kimuh ciangin ah hong kinopneh, hong ki-enneu, hong kimaingap. Tua ahih manin ah Zomite pangkhawm a thaisan ding pen nakpi takin ah hong thupi mahmah ding hi cih i gengensa ahi ta zongin ah tuni in ah a thakin ah kigen nuam hi hang. A diakin ah ZPCC Fundraising Committee in ah 1 million project ci in ah tu in zong i 1 million project mah maban a kisem toto hi a, tu in ah nitak 72, 71 hong hi ta in ah nitak 10 val a om lai hi. In hih sungah Zomite sungah online fund zonna hong tamtak ciangin ah ngaihsut zaina zong Zomite i thahat lo ci ni a kuakua. Tua ahih manin ah den ah chairman pa hong cih mah bangin ah ZNV ahi zongin ah lucky draw te zong limtakin ah kibawl ahih manin tuate zong hanciam in ah i kihel ciat ding Zomi a kuamah khempeuh hih lai mun panin ah hong zawn pahpah ka hi uh hi. Tua bek tham loin ah tu laitak Pasian hong hehpihna tawh i Zogam movement, i Zomi movement ahi KL khawmpi khit ciangin ah Zogam Charter hong dingkhia in ah tua tungtawn in ah a sem a bawl ding committee kiphuaih in tua pen ZPCC hong dingto hi a, Zogam Charter na leng Zogam sungah hawmkhiat ding a kipat laitakin ah hong nusiasa Pu Kim Tuang in ah a luang tawh i Zogam Charter hong lei in ah a nuntakna hong bei lawh hi. Tua siksan in ah, tua Zogam Charter siksan a a kikalsuan ngelhngelh hi in ah i Zomi movement pen Zomite in ah Zogam sungah ki-ukna ahi zongin ah, kilemna ahi zongin, daihna ahi zongin ah i ngah theih nadingin ah hausa upa a kipanin ah kivaipuak zia, hu le la khat peuhpeuh Zomite in ah Zogam sungah thuneihna nei ding cih pen i lunggulhna le i tupi sawm ahih manin ah tua mah siksan in ah a kikalsuan to hi in, ahi zongin ah tuate ei tha lian tawh, ei Zomite tha lian tawh thu le la khat peuhpeuh, na khat peuhpeuh, galvai savai ah zong i thahatna in ah cin lo ahih manin ah bang bai zongin ah Mahamei Alliance tawh na sem khawm in ah, diakin ah Kawlgam sungah Tayanta thautawi liante tawh kipawl khawm in ah, i Zomi movement amaute mah tawh mi namdangte kalsuan dan mah in ah kalsuan leng cih a beisa kum tampi lai pek a i lunggulhnate tuate mah kisiksan in ah, a diakin ah tutung bangin zong makaite US pan hi ta leh, Malaysia pan hi ta leh, Thailand pan hi ta leh, Kawlgam pan hi ta leh, India pan hi ta leh, khualzinnate maban kizom in ah, a beisa diakdiakin ah khualzinna Pasian hong hehpihna le Pasian hong ompihna tawh mihingte lunggulhna sangin ah Pasian in a lamdang takin ah i makaite khualzinna pen lawhcinna hong pia in ah, lawhcinna lamet ngam loh lawhcinna tawh Pasian in ah inn lum lo lum hong tunpih kik ahih manin ah, eite masuan lam hong honsak le lam hong lak le lawhcinna hong pia i biak Pasian tungah zong a masa in ah lungdamna ko hi hang. Tua mah bangin tua sungah bang thu teng hong om a hiam cih leh, Kawlte pau in ah a ti sei in ah i kigen kei dia ahi zongin ah a diakdiak in ah nisuahna lam Kawlgam, Kawlgam i nisuahna lamah khualzinna tawh kisai in ah i lunggulhna om mah bangin ah mualtungmi thautawi, thautawi kipawlna tuamtuamte tawh holimna nuamtak kinei bek tham lo in ah mailamah nasep zia di, pankhop zia di, kipawlkhop zia di a kipan in ah limci takin ah thu le la kivaihawm thei bek tham loin na lian tampi tak kivaihawm khawm thei ahih manin tua pen Pasian hong hehpihna tawh Zomite movement a ding ah a lamdangpi lawhcinna lianpi hi cih a tomkim cing in ah tua ciang hong gen nuam ing. Tua bek tham lo in ah Pasian in lampi hong honsak leuleu in ah Kawlgam i nitumna lam ahi i gamvengte tawh state level ahih kei leh state department ahih kei leh state government te na leng tawh Pasian in ah nuam takin ah hun hong zangsak bek tham loin a diakin ah tua sungah zong i Zomi movement ahi zongin tu laitaka CNF te, CC te hong bawlsiatna le i Zogam sungah kimtuang thahsakna kipan in ah thu le late le i Zomi movement 2019 a KL khawmpi ah thukimnate a kipan in ah vuicing takin ah hilhcianna le theihsakna kinei in ah tua tungtawn in ah state government in zong limtak mah in ah thupi a sakna le i nasepnate le i dinmunte hong teltak ku ciangin ah a thangahna uh pen limtak mah in ah hong gen in tua bek tham lo in ah a hun lap takin ah no Zomi a kicite, Zomite Pasian in ah hih munah hong puak hi ei ci-in ah amau bangin ah Pasian hong puak taktak hi uh teh ci-in ah a lungdamna uh le thupi hong sakna uh pen gen tangtang mai uh hi. Tua ahih manin ah mailam ah zong a diakin ah nitumna lama om Zomite masuan ahi zongin Kawlgam sunga om Zomite masuan ahi zongin ah thu le la limci mahmah di hong suak ahih manin nakpi takin ah i khualzinnate le makaite i gamvanna ahi zongin ah mi tuamtuam tawh kimuhna tungtawn in ah lawhcinna i ngahnate a tomin ah a kigen nuam hi hang. Tua bek tham lo in ah numei naupang in i theih headquarter ahi zongin cabinet ahi zongin ah tuate zong limtak mah in ah kimu thei bek tham lo in ah ankuang um khawm in ah nuam takin ah holim khawm thei in social media sungah kigen tawm ZPCC kiphiat khin hi, ahih kei leh ZPCC om nawn lo hi ci a te nengnengte a kipan social media sungah kigen bang hi mawkmawk peuhmah lo in ah i makaite maitang kimu in ah ankuang um khawm in ah lungdam takin ah Zomite masuan holim khawm bek tham lo in ah limci takin ah vaihawmna lianpi zong nei thei uh hi cih tua zong Zomite i ZPCC masuan le kalsuanna pen i lawhcinna tuate zong kigen to hi hang. A diakdiakin ah a thang a huai mahmah federal affair i ci diam, ahih kei leh mahamei ahi zongin ah alliance ahi zongin ah denai gente a diakin ah mualtungmi thautawi kipawlna tuamtuamte bel a ti sei in ah gen nawn kei ni in ah Pasian hong hehpihna tawh i Zomi party vai hi ta leh i ZPCC masuan, i Zeta le Eastern Command te masuan hi ta leh Pasian in ah Kawlgam level in ah Tayenta thautawite level in ah Pasian in ah dinmun sangah hong puak to in ah milian ahih kei leh kum 60 kum 70 Kawlgam tawh a na kido khin, Kawl galkap tawh a na kido khin thautawi lianpipite tawh nasem khawm, meeting tu khawm. Tu laitak bangin zong Zoom na leng a kinei zihziah hi in ah tua zah khop in ah Pasian in ah Zomite hong lamto hi. A diakdiakin ah tawmkhat a kilep hi mai leng in ah makaiten zong a dik a sak kei le zong nong maisak mai hen la. Pasian in ah a hun lian ah hong puak hi ci-in ah i gen mah bangin ah tu laitak bang India Central Government bangin ah Kawlgam sungah naingansi pen limtaka AA te ahi zongin ah Chin Pyine sungah thautawite ahi zongin ah limtakin ah a kimuhpih leh limtakin ah a thauhpan sawm, a panpih sawm laitak hi in ah tua sungah zong ei Pasian hong hehpihna tawh Zomite thautawi kipawlna lian khat, minam kipawlna lian khat hun lap takin ah tua sungah zong ZPCC a kilut kha suakin Pasian in hun pha hong piak a leh tu laitaka i fan zonzonte zong ZPCC lungtupna le i lunggulhnate hong tangtung hi leh ei 10, 20 kidong lengleng pen sawt nawn lo kha dih hi. Tua ahih manin ah Pasian in lampi hong hong nuam peuh leh kumpi khat tung panin ah hamphatna ahi zongin ah panpihna kingah le pen ei 10, 20 kidonte pen hong cihtak nawn het lo dih. Ahi zongin ah tua mun i tun nadingin ah a kisem laitak, a kibawl laitak hi in ah tua pen kitung nai lian lo ahih manin tu laitakin ah hih bang danin ah online ah fan zongin ah a kiciak ahih kei leh a ki-awng dangtak liang, Papite pau in ah maitang belmang nuh liang mah in ah, singhawng bel liang mah in ah a ki-awng kei ahih manin ah tu laitak pen piakkhiat nadingin ah hun hoih mahmah laitak ahi hi. Tua pen mangngilh kei ni. A sawt lo in ah tua bang danin ah ZPCC vaihawmna le geelnate hong tangtung hi le pen ei pek khat pek nih kidon tawm kul nawn het lo dingin ah hih bang danin ah zong online ah fan zong a ot kei, dian kei hong kul nawn kha lo mai dih hi. Tua pen i lunggulhna hi in ah i sun mang hi. Pasian in zong tua dinmun pen hong tungsak hamtang dih hi, cih pen nakpi takin ah tangko ngam hi hang. Tua kawmkal in ah Zomite in ah i ngaihsut dih a thupi mahmah bang om hiam cih leh, fan zongin ah kipawlna phut in ah a tuamtuam i dian ngeingai le ei le ei i kigen siatsiat kawmkal in ah den a ka gen India Central Government i vaihawmnate sung bangah ei Zomi a kicite peuhmah na na kihel kha nai het lo in ah, hih lai-ah CC ahi zongin ah, CB ahi zongin ah, Chin Pyine kusa in ah thu le la na kikum, thu le la na vaihawm, hamphatna dih khempeuh final a na tung dektak phial uh hi. Ahi zongin ah tua laitak lian mah in ah Zomite Pasian in ah hong ompih, cihtakin ah hong ompih in ah tua final meeting lian kilap lian in ah amaute tawh limtakin ah an kuang umkhawm bek tham lo in ah mailamah nasep zia dih le bawl zia dih le Chin Pyine sungah thupiang khempeuh a neng a tawng in ah a theih nop khempeuh uh kihilh cianin limtakin ah Zomite i dinmun le Zomite i movement le i Zogam state ngah nadingin ah i kalsuanpih i guipite limtakin ah kihilh cian thei in ah Pasian in ah a hun lap takin ah ma hong gelsak, hong makaih ahih manin ah hih pen kei bang tha ngah lua mahmah hi. Tua ahih manin ah mi kim in zong tha ngah dingin ah kilamen hi hang. Tua ahih manin ah Zomite kipawlna khat peuhpeuh tawh kigensiatna le kikosiatna le kiphunsannate khawlsan in ah tuni in ah ZPCC ah hong kihel un la, ZPCC ah hong lut un. Zogam movement a dingin ah tu laitakin ah federal affair a dingin ah Kawlgam sungah thautawi kipawlna lian teng tawh tua sungah, tua sung bangah member lut dia hong kikun hi ta ngial ahi ve. Bang hang hiam cih leh i makaite, i taiyanta thautawi khawngte in ah na it mahmah le na zahtak mawk mahmah mawk uh ahih manin ah amau i kipawlna pi sungah a lut dih leh panmun na leng a pia dingin ah kamciam a na ngah uh hi mawk hi. Tua zah khopin ah Zogam sung ahih kei leh Kawlgam sung mualtung mi thautawi kipawlna sungah Pasian in ah vang hong pia, mun hong pia. Tua zah khopin ah i makaite, midang nangte in ah hong itsak, hong ngaihsak, thupi hong saksak uh hi. Tua ahih manin ah Zomite maimai lo hi hang. Kipumkhat in ah i pankhop dih bek a kisam ta ahi hi. Fan hong zong un, hoih mah hi, fan zong ni. Ahi zongin ah tua i fante tungah khau khih in ah tua ci un la, tua ci un la, tua mun, tua mun na sem un la, tua bang na sem un cihte zang lo in ah i fan zon pen Zogam galkapte le Zomi movement thahat nading hi ta hen. Ci-in ah hih lai mun panin ah hangsan takin ah kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah i kipawl loh, i kipawl theih loh manin ah i kim i kianga thautawi tuamtuamte mun sangpi ahih kei leh na lianpi sem dingin ah na kithawi lengleng khin uh a, ahi zongin ah tuate sungah Pasian in man panmun lianpi ahi zongin ah hamphatna lianpi a ngah dingin ah Zomite zong hong deih ahih manin ah tua sungah hun lam takin ah Pasian in ah Zomite hong puak hi cih tuni in ah Zo leitung bup a om Zomi a kici khempeuh in ah na za un la na thei ta un. Kipawlna khat peuhpeuh langpanna le gensiatna kam khat zong pha lo in ah, kipawlkhawm ni. ZPCC ah hong lut un la, hong kihel nai lote in ah hong kihel un la. Tuni in ah Kawlgam nainganzi international level a nasepna sungah hong kihel ta peuh un. Khial lo dih hi uh teh. Kipawlna khat peuhpeuh in thuguipi, institution lianpi khat nei lopi in ah kipawlna cih pen bel cikmah hun in ah guicing ngei lo, muibun ngei lo hi. ZPCC in ah Zogam Charter kinei in tua na leng a hun zui in ah kibehlap to dih bek tham lo in ah, a sawt lo in ah Zogam Charter, Zogam Council ahi zongin, Zogam Parliament ahi zongin ah a dingto dih hi ta hi. Tua ahih manin ah ZPCC nasepna ah thautawi a dih in ah ZRA Eastern Command, tuate nih bek Zomite sungah i belh i mawh, i suan dih, i belh dih, tha i piak dih, i panpih dih, tuate bek om ahih manin tuni in ah tua tha pia nai lo, a kihel nai lo peuhmah pen hong lut hamtang un la, hong kihel hamtang un cih tuni in ah, tua teng a tomno in ah ZPCC makaite, Zogam maban a dih in ah, Kawlgam vaigam ah, Sen gam ah, Bangladesh ah, khualzinna gamvahna khempeuh tuni in ah mi tampi takin ah hong en dih ahih manin, a kicing le a detail takin ah i gen dih zong pawlkhat a kisam khol lo om ahih manin ah, mi muanhuai, Zomi, Zogam a it a veite in ah na lunglut a nong dot nop vua le zong personal in ah kei tungah zong hong dong thei uh teh. Hih lai-ah fundraising committee member khat peuhpeuh tungah zong suakta takin ah hong dong thei hi uh teh. Zuau gen hi lo in ah thuman le i sepkhiatna le i zitkhiatna thu a kigen ahih manin ah, hih pen thu hoih thupha Zomite a dih in ah thu manpha mahmah, Zomite tangthu ah hih bang dan lawhcinna Kawlgam sung a dih in ah a om nai lo suak ahih manin tuni in ah Zomite a dih in ah tangthu thak, laimai thak Topa'n Zomite hong pia hi ta hi. Tua ahih manin ah Topa tungah lungdam ko khawmsa in ah, a beisa hun sungah kigensiatna, kimuhdahna, ki-etkhelhna, kikhasiatna om kha mah inteh, minam nasepna sungah tua khempeuh beisak in ah, i party lungsimte, i pawlpi lungsimte, i khua lungsim, i beh lungsimte hemkhia in ah Zomi a deih vive, Zomi a pom vive peuhmah pen tuni in ah ZPCC le ZRA Eastern Command ah pumkhat suak in ah luangkhawm lengin mite in ah hong simmawh ngam nawn lo dih uh hi. Tua ahih manin ah Zomite hanciam ni. Tulaitak a i makaite zong mihing ahih manun ah 100% in ah perfect khin khol lo dih hi. Mihing ahih manun ah khial thei dih, thanemna zong nei mah dih uh hi. Ahi zongin ah minam a dih in ah Pasian in tulaitak in ah Moses, Aaron te bangin ah hong zatsakte uh ahih manin ah tulaitak a ZPCC makaite, ZRA Eastern Command, Commander in Chief, tulaitak a i makaite zahtak in ah tha pia in ah panpih leng tulaitak a Joshua te Pasian in a zat bangin ah Zomite a dih in ah tulaitak in ah Pasian in ah hong zatsak, sathau hong nilhsak i makaite uh ahih manin ah mipite in ah khial ngei lo dih hi hang. Pil kisa, tei kisa, siam kisa, minam vei kisa na hih leh pen ni khat ni ciangin ah Pasian in sathau hong nilh nak leh nang hun hong tung dih a, tua khit ciangin ah nang hun ah zong lawhcinna mu dih hi teh. Tua mah bangin ah tulaitak a Pasian in Zomite a dih in ah makai hong piakte zahtak siam, panpih siam in ah min le za, vang le zate nusia in ah tuni in ah ZPCC, ZRA Eastern Command ah pum khat in ah tui bang luangkhawm ni cih tua teng thuzaksakna le a diakin ah ZPCC makaite khualzinna report ahi zongin ah Zogam sungah thupiang tomno genna le deihsakna le veina lianpi tawh a kihawm sawn hi hangin kammal kilawm lo ahi zongin ah genkhelh sakkhelh amah le ka it Zomi a kuamah peuh in ah itna tawh maisak zo ding zong lametna le upna nei ing. Zomi a kici khempeuh Topa in thupha hong pia hen la, i masuan ciat ah lawhcin daupaina cidamna thupha Topa in hong tungsak ta hen ci-in ah tua teng ken thugenna tomno hong nei hi ning ei. Lungdam mahmah ei, takkheh Zomi. Lungdam ing ei, Chairman Pu. Takkheh, takkheh, zak nop ei. Pu Thawng Zam. Tuni-in ah a za ngai mi khempeuh in zong tuni-in ah ZPCC in bang sem hiam cih i buaipih, a sem a sem kei zongin ah i buaipihte kawmkal ah mate, tuni-in ah sepna mipi theih dingin ah, thu theih ding mate, theihhuai pawlkhat aman hong zasak ahih manin tu laitakin ah i nasepna pen lawphuai hi mate. I kim i pam ah, i Zogam sungah, Kawlgam sungah Zomite pen namdangte in bang hanga hong thei hiam cih leh eite zong mate, i Zomi party makaite mate, amau kum 35 cin bang tu-in ah a bawl khin hi ta. Tua zui-ah a gui hong pai toto in ah i Zomi movement, ZRA Eastern Command ahi zongin, ZPCC ahi zongin, tuni-in ah i nasepnate mate, midangte in ah hong neh thei lo. A lim, a hu, a vang pen mate, khuai bang hang kei ci ni ei guai. Bang bangin ah a namdangte in hong simmawh gel lo, a Zomi in a Zomi zong a kisimmawh thei thu khat hong suak in tu tung pen thangah huai ei. Lawhcinna vive mate, Zomite i makaite i zinna pen tu-in ah i kim i pam ah mate, gam tuamtuam a te in ah Zomite pen a hong theihna, Zomi kician ahihna mate, record hoih mahmah a hong theihna pen tuni-in i makaite in ah amau a va zinna tungtawn in ah Zomite thu pen hoihtakin ah zong gen beh thei, Zomite nasepna le Zomite dinmun zong tuni-in ah va gen beh thei ahih manin tuni-in ah i maban pen limci hi. Lawphuai hi. Tua ahih manin i neihsate tawh mapang ni, den a kigen khempeuh pen thangah huai mahmah hi. Mate, tuni-a i sumdon, i odotte pen tuni-in ah Eastern Command ah mate, zing an, nitak an, sun an, nikten puansilh kikhak ngekngek hi. Tua ahih manin sumte koi ah pai hiam mate, a sum uh ne sim hi bang hi cih ahi phial zongin, nek sim tak sim ding zong siang gen leng kingah zo kei. Ahi zongin nang i piak zahzah tuni-in ah i ngah zahzah tawh i gam i lei a huai a kemte pen an nek tui dawn kikhak tangtang hi mate. Tu laitak bang khuadam ahih manin puanlum theithei zong kiguan hi maw. Tua ahih manin sa gamdang a paite bang le nisim a sa ne mate, i gam ah, i gam i leitak a ngakte nisim a sa ne zo lo mate, anteh be cih khawng bek a ne hi. Tua ahih manin tuni-in ah mapang ni, den a i gente hong tangtung ding hi. I thungetna, na thungetna Topa in hong dawng hi cih tuni-in ah ken hong theisak ing. Zomi a dia pastorte, Pasian nasemte, antan thungente, Zogam, Kawlgam kikhelna dia thungente, tuni-in na thungetna tuni-in ah a gah hong tangtung hi cih pen ken hong theisak ing. Tuni-in ah makaite zinna zong pen tuni-in ah mate, za ah nga bek a kigen ci ne, 5% bek mate, mipi theih ding. Tua lo khempeuh pen bangmah kigen thei lo mate. Tua ahih manin na thungetna lawhcing hi. Zomite kilungtuak a i thungetna mate, biakinn bang ah mate, pawlpi kitam mahmah in tua antan thungetna ah mate, i thungetnate pen tuni-in ah lawhcing hi mate, i lungtupna. Den a mate, i makaite gen ahi zong, Pu Thawng Zam gen ahi zong, khualzinna thuthak lathak a tuamtuamte khempeuh pen na zak bang hi mate. Tua ahih manin lungkiat nading om kei, kimuhdah nading om kei. Tua ahih manin minam khat hi hang. Mate, den a i deih mah, i gen mah bangin ah sum le pai mate, kidong kawikawi ei, numei phuaih ahi zong, phuaih tuamtuam ahi zongin, na sumte khaukhih in ah makai bangin thu neisak nuam lo zaw in ah, siksan nei a mate, i kalsuanpih mate, i politic mate, i gamvai a saite, i makaite ahih manin tuate tawh mate, a khau kizomsak in. Tua hi leh na nasepna lawhcing ding a, a hong luanna thupha pen hoih mahmah ding hi cih tuni-in ah a thakin kihanthawn a ngei. Guai star hong piakte zong lungdam mahmah hi maw. Na min uh hong kilo zo kei. Ahi zongin ah nong piak zahzah a zah tampi in ah Topa in hong thukhen o. Comment hoih mate, kammal hoih, i mipi sapihte a ding zong lai tampi hong atte khempeuh nakpi takin lungdam maw. Lai hong atte, comment hong piate, sum hong khakte, lungdam mahmah hi. Tua ahih manin tu-in ah a ban a thupi zaw cial lai ahih manin, hih lai munah thugen dinga i sap mate, i siate ahi zongin ah tu laitak hiah, dotnop tuamtuam ahi zong, lai panin comment pan ahi zong na kiging un la, dotnop bangbang mate, amau lam panin a dawn theih bang hong dawng ding a, na dotnop bangbang zong na kiging in, amau in zong a gennop bangbang hong gen ding hi. Tu laitak, lawmte makaite cih dan le, ZPCC makaite khong khat veivei mate, thu gen leh mate, phungzi puan khong kisilhsak pahpah cih dan in ah, i minam makai, i mipil, i misiamte pen tua bang in ah simmawh bawl lo in ah, tuni in ah thu hong gen, live ah thu hong gente khempeuh zong pen, ya, mate, fundraising te zong pilna nei tuan lo. Kote tawh kithuah thei dingin amaute pen, mate, i Topa Jesu bang limpua a hong kiniamkhiat in ah, eite a ding amau thuhoih thumanpha, pilna, theihhuaina tampi hong genkhia ahih manin, tuni in ah amaute zahtak in ah, amaute thugente lak sawm in ah, eite in ah nuntakpih sawm ding hi hang, mate. Tua hi ei guai, lungdam ei, den a thugente tha ngah mahmah ngei, takheh Zomi, comment, like, share, guai, comment zong tawm pian ei, like, share zong guai tampi tak na hawm lai dih vo. I mipih Lamka bawm a ding honpi khat om ahih manin, hih Lamka bawm a dingte pen guai, a pai nading a thei lo ahih manin, tuni in ah na like, na share, na comment, na Zomi thu, mate, na awging, na Zokam, na awging, tuni in ah Eastern Command a ding i mapanna, i fundraising te, i donnate, i Zogam phuh nadingte, guai, tuni in ah Lamka bawm a ding pawlkhat om maw? Tua ciang a pai nading thei napi in ah, paipak nuam lo in ah, a kim a pam tawngtawng zong om, mate. Tuate zong guai, khatvei a lungsim kikhel nading, mate. Hih ding thei gige na ya, a hih nading mun ah hih nuam lo cih keikai khong zong mi pawlkhat om maw? Tua ahih manin Lamka bawm ah dingding lo in ah, tuni in ah hih lai mun pan a hong kigen khempeuh, tuni in ah zui in kipumkhat leng, tuni in ah kim le pam pan a thuging laging, mate. Huate tua ci ei, huate tua ci ei, ci a i gengente pen hong veng ziau ding hi. Tua ahih manin tuni in ah kipumkhat ni, thasan ni, member zong, mate, ZNV Corp ah member zong kibehlap i cih mah bangin a kibehlap ziahziah hi maw guai. Tuni in ah Zomite kikhangto, mate. Khasim sum 20 i piak ding na kisa lo, member fee piak ding na kisa lo hi. Bang hang? Tuni in ah i lungtup, i kalsuanpih limci thupi thangah huai ahih manin tuni in ah na kisa lo hi. I lawp veva laitakin ah menawng lai puk ding, mate, kaplup ding i gel kei pen ahi lua hi. Ahi zongin amah zong tua bang dinmun a tun loh nading zong eimau mah banga, mate, a na hanciam mahmah ding hi. Tua ahih manin tung kha mah inteh, tung kei kha mah inteh cih zong gen thei khang. Tuni in ah Zomite in ah tuni in i mapanna pen limci hi cih pen a thakin kizawn ang ei. Nuam ang ei, thuhoih thumanpha zaknop vive ei, takheh, takheh Zomi, mate. I an nek a lim hiam maw, i dam kim hiam maw guai? An ne nai khong i om hiam ah? Tua ciang lungdam bawl khong nuamta a dawn thei ding in ah i gingta hiam maw maw? Kisa mahmah ni, kisa mahmah ni. Nuam ang ei, nuam ang ei guai. Mi kibehlap ziahziah mai guai. Hoih takin ah like na piaksak ziahziah vo, share zong na piaksak vo maw guai. A thei nai lo. I khuakim ah, mate, Zogam leitang a teng khuakim ah Zomi hing a cite in ah na khua na tui na mipih khatpeuh kiangah, mate, i Zomi movement pen na theihsakna peuh in ah share, mate, na hih hamtang in, tua hehpihna tawh thum ung, mate. Share, mate. Thudang ladang, mate, i ngaih sangin ah tuni in ah i Zomi, i Zogam, i veina, i itna liansak ding hi hang. Tua itna pen bang, nang le kei i ki-itna hi lel hi. Namdangte mudah ni cih nai lo. Ei le ei mantakin ki-it le hang, tuni in ah namdangte pen i muhdah ding lo, namdangte pen hong bel ding hi zaw hi. Tua ahih manin mantakin i ki-itna pen hanciam ni, mate, Lamka bawm ah dingding kei ni cih a thakin kihanthawn ang ei. Lungdam, tuni in ah itna deihsakna tak tawh thu hong gen ding ahi zongin, a hun neih sungah, mate, hun manpha tampite khempeuh a neihnate it si khet lo a, hi thei mah ni ngei a ci denden, mate, gen thei mah ni ngei a ci denden, kilem mah ni ngei a ci denden, mate. Tuhun teh sia i cih pawlkhat ahih kei leh dokthai cih pawlkhat, mate, bangmah hih ta se kei leh hun ngah thei mahmah lo e maw? Ahi zongin tuni in ah hih lai munah eite a dingah hong kihel thei, mate, i Sia Sian Pu, mate, amah a sam ding i hih manin share, comment, like na piaksak un. Tua tungtawn in ah, mate, ya a tu, mate, Pu Thawng Zamte zong, Pu Henry, Pu Hau Mungte zongin a tu amau in zong dotnop bangbang, kikupnop bangbang hun hong pai toto ding ahih manin, tu in ah a masa in ah i siapa zahtakna, itna tawh amah Jesu min tawh a sam hi ni a ngei, amah in ah ama lam panin suakta takin ah, mate, gennop bangbang a gen hisak ni in ah, ama gennop bangbang tungtawn in ah ngaihsiam in laksiam ni, mate. Lungdam ei sia, nang hehpihna tawh nang hun hi ni ei, nang hun hisak ni ei, nang deih bangbang hi ei. Ok, lungdam ei le guai. Ina tuni ina Pasian ina hun manpha hong pia zel ahih manin lungdam hang. Ina bek tham lo ina, makaite in ah kial theih nading ah hun hong pian ahih manun ah lungdam in ah angtang takin ah hong kihel hi ing. In ah kei lam panin ah thei kei hang cih hi tuan lo maw. In ah ahi zongin ah hun lakkhopna nei ding ci-a lunggulhna om tawh kizui in ah kei zong kihel thei ka hih manin ah a masa in ah Topa tungah lungdam thu i ko a, a nihna ah makai a kuamah peuh tungah lungdam kong ko nuam a, Topa in ah makai le mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. In ah Lai Siangtho khat sim masa ni aw. Mate a lian 11, Matthew a lian 11, a neu 28na sungah, van gik pua a a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un, tawldamna ka hong pia ding hi. Van gik pua a a gim mi khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un, tawldamna ka hong pia ding hi, a ci pen Jesu hi. In ah tu laitak pen gamvai ahi zongin ah galvai ahi zong ci ni maw. Gamvai ahi a, galvai ahi a, leitung bup thu piangte, thu le la a piangte i et ciangin ah lungzinhuai tampi tawh kibang a, haksatna tampi a kipehlaplap zong ahi hi. In ahi zongin ah Lai Siangtho mah in zong pen a genkhol hi a, nidang pekin ah hun nunung hong nai tektek ciangin ah gal hong kido tektek ding, minam khat le minam khat cih bang zongin ah tua teng kido tektek ding cih bang zong buaina tampi om ding pen Lai Siangtho zong hong genkhol hi. In ahi zongin ah Lai Siangtho in hong gen loh khat pen bang hiam cih leh, leitung kisia tektek ding ahih manin ah no zong bangmah na hih kei un, na lau gawp un ci lo hi. In ah note tawh leitung bei dong hong omkhawm ding ka hih man lau kei un hong ci zaw hi. Tua Topa'n minthanna ngah ta hen. In ah bangbang piang ta leh, bangbang piang ta leh Pasian tawh i kalsuan khop a, Pasian tawh i kithuah ding tua pen a thupi pen hi. In ah Jesu nungzuite in ah gunkuang sungah Jesu tawh gun kan in ah a om laitak un ah Jesu pen ihmu hi. A ihmut laitakin ah huihpi hong nung ahih manin ah amau lau mahmah hi. Cimawh mah hi. In ah a lau lua ahih manin ah Jesu phong in ah, Sia aw, Sia aw, ci-in ah phong in ah, tua ciangin ah Jesu hong dingto in ah huihpite daisak hi. Hih mun i et ciangin ah Jesu tawh kithuah khawm, omkhawm, mah tawh gunkuang khat ah a zenzen in ah Jesu in pen na lamdang sem thei hi cih pen a nungzuite in thei uh hi. Ahi zongin ah hih mun ah Jesu tawh omkhawm in ah a nungzuite pen tui kia leh a Jesu zong a kia ding ahi ve. Jesu a kia leh amau zong a kia ding, bang hang cih leh gunkuang khat a tuang khawm uh hi. Mate, in ah Mikangte in ah paunak khat ah bang na gen, Mikang paunak khat ah bang hiam cih leh, "We are all on the same boat," ci hi ve maw. Eite in ah gunkuang khat a tuang khawm i hi ci. In ah hih mun ah Jesu tawh a nungzuite pen gunkuang khat a tuang khawm uh hi a. In ah ahi hangin ah amau lau mahmah in ah Jesu a phot uh ciangin ah, a gen uh ciangin ah, aman tuihualte daisak hi. In ah khat veivei ciangin ah Jesu pen Pasian, i biak Pasian pen ei tawh hong omkhawm den hi. Nang le kei tawh hong omkhawm den hi. Emmanuel Pasian hi. A diakdiakin ah tua hih Christmas hun ah i biak, i pahtawi pen Isaiah sungah ahi zongin ah, Lai Siangtho kamsanna khempeuh ahi zongin ah, Lai Siangtho thakte, Thuciam thakte ahi zongin ah bang ci a leh, note tawh hong omkhawm den Pasian mate. In ah Emmanuel Pasian ci. Eite tawh hong omkhawm. Jesu zong a nungzuite tawh omkhawm hi, ahi zong lau uh hi. Ahi na amau a launa, Jesu a muanna sangin a launa lian zaw ahih manin a lungkham man mahmah uh hi. In tun zong nang le kei in ah leitung haksatna, buaina tampi om tektek hi mah ta leh, nang le kei tawh hong omkhawm den ding Jesu in ah hong kamciam, i Pasian hong kamciam ahih man tua pen, tua ama kamciam ah i kiplet ding kitangsam hi. Lau nading bangmah om lo hi. Lauhuai kha mah inteh, hang lau lo ding hi hang. Bang hiam cih leh Pasian in ah ei tawh hong omkhawm hi. Tua ahih manin a bei tu laitak a i haksatnate zong, tu laitak a na thuak gimnate zong pen, tuni in ah zan na ihmut ding ciangin ah, ahih kei leh zing ciangin ah puak beh sawm ken. Hiah koih in, khawl mun ah khawlsak in. Bang hiam cih leh Jesu in ah van gik pua a gim mi aw, a gim mi khempeuh aw, ci lai ve maw, tua khempeuh ciang nang le kei kihel hi hang maw, tua Jew te bek hi lo, mi khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un, tawldamna kong pia ding hi. In ah i lungsim van gik tu laitak in a tampi om kha ni. Khat le khat i lungsim van gik zong kibang lo hi. Ahi zong tua i lungsim van gik, ahih kei leh i haksatna van gik, i nuntakna tu laitakin ah, pawlkhatte pen nupa kikal thu zong hi thei ding. Pawlkhatte nu le pa le tate kikal zong hi thei ding. Pawlkhatte sum le pai zong hi thei ding. Pawlkhatte pen sep le bawlna vai-ah vangik zong nei thei ding. Pawlkhatte pen a diakdiak gam nihna omte, mate Malaysia, Thai le India omte bang ahih leh gam thumna, cik hun ciang pai kha ding, ka pai kha takpi diam? Kawlgam hong kikhel takpi ding maw, kikhel lo ding? Bang hun ciang kikhel ding? Hong kikhel leh zong pen kei Kawlgam ciah dingin ah ready nai tuan lo hing, neih le lam teng khempeuh pongin zuakin ah hong kipai, leiba thangma tawh hong kipai man gam thumna ka pai loh phawh ding ci bang a kipan ah a tuamtuam in ah vangik tuamtuam tampi kinei ding. Mate, tua ciang ah gam nihna omte, galtai a omte, pawlkhatte refugee card ngah nai lo, pawlkhatte card ngah khin, card ngah hangin ah hih US policy hong kikhel leh bang hun ciang US pai thei ding, gam thumna pai thei ding, US ahi zong, Australia ahi zong, gam tuamtuamte ci ni, gam thumna bang hun ciang pai thei ding ci gen thei tuan lo. Ci bai tuan ah, in ah i tate la hong khang tektek kum, sang lah pongman kikah lo. Mate, khangno, tangval pawlkhat bang pen a khangno hun teng pen lamkal ah bei maw taw. In ah, lawmte khat in ah, gam nihna pan in ah lawmte khat, pasal khat in ci ni, pasal khat in ah hong hopih in ah, a aw tawh hong hopih ngiat ahi ve. Tu nai, ci bang ni maw. A detail in bel gen kei ni in ah. Tu nai hong hopih in ah, bang hiam cih leh, a haksat mahmah na hong gen e. In ah Malaysia pan hi in ah, ka lungsim na mahmah hi, ka lungsim hong sukha mahmah, hong lawngkha mahmah hi. Amah pen pasal papi khat hi, ta, zi le ta zong nei maw. Nei hangin ah gam thumna a lunggulhna, ahih kei leh gam nihna a lem loh luatna, ahih kei leh lamet bei ahihna, mate a hun manpha tampi bei ahihna. Tua pen hong gen ciang ah ka khitui tampi luang hi. Ka khitui tampi luang in ah thu zong ngetsak hi. Ka ciang amah bek ngetsak hi keng maw, amau innkuan bek ngetsak hi lo in ah. Tu laitak a Zomi gam nihna om, Malaysia ahi zong in ah, Thai ahi zong in ah, tua ciang Malaysia, Thai le India a diakdiak maw, ahi gam thumte om Zomipihte pen vei cihtakin vei hi. Kei a dingin ah ka sep theih, ka seppih theih bangmah bel om kei, ka piak zawh zong bangmah om kei. Ahi hangin ah, hih bang hangin ah vei kiam ka ngaihsut teh, hih Zomipihte ka ngaihsut teh, ka khitui luang den hi. Tu laitak na tawm pen hong luang nuam pian ta maw. In ah hong luan khak luang thei siam un la. A luan loh dede hanciam hi in ah, a tam luan khol lo pawl hi in ah, ahi hangin ah luang thei zel. A diakdiak hih gam nihna om te, bang hiam cih leh, gam nihna a kei zong galtai khat mah om ngei ka hih manin haksa in ah baih lo hi. A tua baih, a baih het lo. A baih lo cih ciang ah kimat kihenna zong hi. Tua ciang ah i maban ding bing hi. In ah, bangci a nunglak nungkin thei lo, mai lah i mai kihong lo. In ah, Kawlte in ah, Kawlpau khat ah bangci a, khan jin jin chi lan che che ci in ah, inn khan sung neu mahmah ni hang a pen kal lian tak tawh maw taw pai theih nading, i paina kigak mahmah, bangci a toi mahmah cihna hi in ah. In tua dan dinmun pen, tu laitak in ah a kiom hi Zomite pen. Cik hun ciang i Kawlgam hong kikhel ding, kuaman gen thei lo hi. Hong kikhel phial mah le zong, nang le kei a dingin ah safe takah kiciah thei ding hiam? Kiciah thei phial mah le zong, hih America gam lam dan a, mate, Aussie lam, America lam gam hoihnate dan in ah, kumpite in ah food stamp cih khawng, nasep i neih kei leh, nek le dawn i neih kei leh, housing, mate, in ah Section 8 cih khawng, ci mai, Section 8 cih bel a min in ah, hang lo luanluan khang in ah, hih lam a sap dan hi in ah. Kumpi huhna innte cih khawng, sum lut i neih kei leh haksatna, ahih kei leh a cimawhte nek le dawn nei lo dingte pen Medicaid, sorry, food stamp ci in ah, nek le dawn an lei nading, maw taw a puk si lo nading, inn om nading ci a kipan in ah, zato kah, zo lote zato kah thenin Medicaid, Medicare cih khawng, Sooner Care cih bang a kipan tampipi. In tuate Kawlgam khangtonate kipia hi. Ahi zong Kawlgam ah pen tua dan om ngei lo. In ah Kawlgam kikhel phial le zong ci ni. Suahtakna ngah leng zong tua pen hong om pak lo kha ding. Tua manin ah nang le kei Zomite, neih le lam i neih sunsun zuak a, pong a, ahih kei leh nusia a, ahih kei leh kisia a, maw taw, tua gamdang ah i nuntakna i kihut theih nadingin ah a paikhia Zomi tampite, tul sawm tampite pen ka ngaihsut khak ciangin ah ka lungsim hong vut velvel hi. Ka lungtang vut velvel in ah, ka lungtang vut velvel in ah ka khitui luang pahpah hi. Ka cihnopna a huampi a kigenna in ah, Pasian thupha pia in ah, pilna siamna nei in ah, sum le pai pen a nei a, nuam a sa zong om mah inteh gam nihna. Tu hih bang ka gen ciangin ah, a kei a sum a nei kei, ahih kei leh a kei nuam a sa kei hi peuhmah lo hing. Kei lian bang kei mimal pen bai fei hi lian mah bing, ei miten bel bing food ciangin ah bai fei pen. In ah upna ngiat tawh a kinungta hi America pen. A kei mahmah zong tua dan mah hi, mi khempeuh a tamzaw tua zong hi phial hi. In ah a nuam a sa bel tam maw. Ahi zongin ah en hih America pen kinungta liamliam veve. Ahi zongin ah ka lainat mahmah le ka lungsim a na mahmah hong sukha den pen ka khitui tampi luang a thu ka ngetsak den pen Malaysia, Thai, India, hih gam thumna om teng hi phadiak in ah. Ahi zongin ah ka ngaihsut sute bangin ah hih bangin ah vei kha lai zang ka hiam ci ka ngaihsut ciang kei thu tawh a vei zong hi in ah ka kingaihsun kei. Bang hang hiam cih leh veina i cih khawng zong pen kineih theih zong hi lo. Kineih phial leng zong pen sawt kikhom lo e maw. Ahi a, in tua hi in ah, tua hi ciangah hih pen Pasian hong piak hi ci-in ah kei pan ah tu lam ciangin ah tua dan a ngaihsun ing. Vei ngaungau ka gen theih zong gen thei kei lai ing. In ah vei ngaungau in ah tua hi ciangah ka khitui luang zel, hih gam nihna omte ading kong ngaihsutsak ciangah no hehpih huai lo kei ci bang bel tua dan mu hong neu mu gawp bel hi lo maw, nong theihsiam nading uh ah no it lakah zong nom vua leh. Ahi zong pen gam thumna ah nong tun ding uh ten hong lunggulh lua, hong deihsak lua ka hih manin ah tua pen thu ngen in ah khitui luang ngeungeu den hi. In tua a tawpna pen ken bangci ngaihsun ka hiam cih leh, a tu hun lam ciangin ah Pasian in ah hih gam nihna omte ading ah hong zat nopna khat om kha ding hi ci a um kai ve ken. In tu ciangciang man ka sep zawh bangmah om kei, ka gen zawh bangmah om kei, kuamah zong huh zo keng ci ni maw. In ahi zongin ah, Pasian ni khat ni teitei te hih ka veina pen kei a hi lo, ama hong piak veina pen tungtawn zangin mate, gam nihna omte, tu laitakin ah galtai gambel a omte tampi tak, cimawh a mate dongtuak a omte ading ah phattuamna tampi tak a pian theih nading cih hong zang kha ding hi cih pen bangci dan hong zang ding cih ka theih loh hangin ah ka lunggulhna le ka thungetna ahih manin ah tua pen ni khat ni ciang tangtung ding cih lamen ing. In tua hi in ah tuate introduction bang sau kizen i gen nop bel tam in ahi zongin ah, tuni pen open discussion dan mate, open talk, open forum dan, kei bangin ah tua lunggulh zel ka hih manin ah tua lamah den ciang tam zah zon in ah, a thu dang pen tam gen nawn kei ni in ah. Mate 11:28na sawm a gen mah bangin ah, van gik pua a gim mi khempeuh ka kiangah hong pai ta un. Tawldamna ka hong pia ding hi. Hih van gik kibang lo kha ding ding a ka gen mah bangin ah, i omna dungzui in ah, i sep le i bawl dungzui in ah, pawlkhatte pen natna satna zong hi kha ding hi. Tu laitak natna satna a nei, cancer ahi zong maw, tua sinna tuap kal cih bang maw, zel la, a sunglam a pualam natna, lungsim natna, lungsim damlohna kipan ahi zong, khalam thanemna kipan ahi zong maw, tua in lungsim neuna ahi zong, a tuamtuam natna satna a nei nam vua leh thungetna tawh, lungsim thungetna tawh zong hong neihsak ngiat ing maw, tu laitak lian pen. In ah ka lamet pen bang hiam cih leh, tu laitak hih video en khate zong in ah, hih video a nunget kik dingte zong in ah, hih thu le la a zate pen ka lungsim sungah tu laitak lian bang om hiam cih leh, a sunglam pan a pen natna satna a neite dam ding hi cih khat ka lungsim om kei maw. A hun zang kei, a Pasian thu gen kei ci khol luang maw. In ah tua khat bang ci a, a sunglam pan a hong suak kei in tua pen, upna tawh na la leu cin, tu laitak na dam, na natna bang om hiam? In ah na kitangsap bang om hiam? Zuan ngah thei lo, zuan ngah napi in ah pai thei lo, hong kisam thei lo, welcome call khawng mate, in ah program siau napi in ah maban zaw kizom thei lo. In ah na om kha hiam, naksatna bang hiam? Ama tungah, Topa tungah guan ni. I van gik pen tua Topa tungah guan ni. In ah aman tawldamna hong pia nuam hi. Pasian in ah i van zang, ama van zang in ah ei a van gik tawh hong kheksak nuam hi. Van zang takin ah hong paisak nuam hi. Leitungah i nuntak pen nuam takin ah, lungnuam takin ah hong nungtasak nuam ahih manin ah, tua pen i van gik pen ama kiangah suan ni. In tua ciang a zom ah hih tawh kisai in ah kong gen nop ah, den a ka gen mah bangin ah, a tamzaw in ah hih paunak pen, we are all in the same boat mate, ei khempeuh pen bang ci a leh, ladies te in ah gunkuang khat a tuang khawm hi hang ci hi. Ei hang in ah ken ka gen nop ahih leh, tua bel a paunak ci ni maw, paunak en zong i theih tek hi. Ei hang pen tua ka gen nop khat ahih leh pen bang hiam cih leh, ei teng pen gunkuang khat ah i tuang khawm kei hi. I bilbel ei ve. We are not all on the same boat. Ei khempeuh pen gunkuang khat i tuang khawm kei hi. Ahi zongin ah, mate, in ah huihpi, ahih kei leh tuipi khat, mate, tuipi a kibang khat pen tua a yinsa hi hang. We are not on the same boat, but we are facing the same storm. Mate, mongtai khat pen, ei khempeuh pen gunkuang khat ah a tuang khawm i kei a, ahi zongin ah, mongtai khat pen a yinsai khawm, mongtaipi mate, in ah tuihualpi khat pen a yinsai khawm, ahih kei leh a phu khawm i hi hi. Gunkuang pen a tuamtuam a om hi. I gen nopna, i omna mun kibang lo, i din mun kibang lo. Gentehna, gam nihna omte a din, galtai gambelte, tu laitak a Malaysia omte pawl, Malaysia, India le Thai a omte pawl, no gunkuang pen a tuam khat ahi ve. Idea le zuan vai, gamdang vai, resettlement ci ni maw. Tua ciang ah gam nihna veve ahi hangin ah, gam hoih zureuhna sumbawl ah paite, gentehna Taiwan, China, Singapore, gam tuamtuam, Hong Kong, Korea zong ci mai ni maw, tuamtuam. No mi gunkuang khat zong pen a tuam hi leuleu. Pawlkhat pen sang naupang mate, Philippines ahi zong a tuamtuam. In tua no gunkuang pen a tuam. Tua ciang ko gam thumna a tung khinsate zong pen ko ka gunkuang uh a tuam, ka haksatna uh a tuam hi. Ahi hangin ah hih ei koikoi a om zongin ah, koi gam koi a i om zongin ah, tu laitak a pen mongtai a kibang, the same storm i cih pen a haksatna a huampi ahi banah bang gen nuam kiam cih leh i gam le i nam sungah i haksatna maw, in i gam le i nam sungah i suahtak lohna tua a gen nuam ka hi. Tua ahih manin ah hih haksatnate pen koikoi ah, koi gam koi gam koi mun ah om ta lehang pen i gam mah kivei, i minamte ki-it in ah kilaina ahih manin ah, i omna kibat loh hangin ah hih haksatna i phut dan, haksatna pen phutuak ahih manin ah tua i phutna sungah pen ki-it kilem a, khat le khat kitheisiam kitelsiam a mate, khat le khat kinawngkaisak lo a, ahih kei leh suakta takin ah kipanpih a, a tawpna kipanpih zawh kei phial zong pen kitawng lo a, kina lo a, kibawlsia lo, kigensia lo a, itna khahsuah, itna i neih ding pen kitangsam sa ing. In bang hiam cih leh, paunak khat ah a genna pen thupi ka sak khat pen bang hiam cih leh, midangte deihsakna le itna pen bang tawh kibang hiam cih leh vuk tawh kibang ci. Vuk in pen tun a sawt lo in ah vuk, a diak America pen vuk hong kia ta ding, pawlkhat zong state pawlkhat ah vuk kia ta hi. Vuk hong kiat ciang pen inn kim inn pam, inn sung inn pua, inn sung mah le kiat a, inn pua mun khempeuh pen bang ci. Vuk in khuh zizia cia, nin om le zong pen khuh, a na khuh khempeuh pen etlawm, kang sitset, siang sitset in ah etlawm hi. In tua mah banah, bang cia, hehpihna, midangte hehpihna, i Zomipihte hehpihna ahi zong, mataw, mi haksa khatpeuh na hehpihna, tua hehpihna le itna lungsim na neihna pen vuk mah tawh kibang in ah etlawm hi, a khuhkhuhna, mate, in a kikhuhkhuhna pen etlawm hi ci-in ah gen hi. Tua ahih manin ah Zomite pi itna le deihsakna a nei dingin ah Topa in ah mimal kimciat thupha hong pia ta hen. In tua hi-in ah, deihsakna tam in ah, thu kong gen ciang sau kha pahpah zel in ah hehpihna tawh hong maisak un la. Tua leh hong gen pian semsem ding in ah i gen nop tam ahi zongin ah mailam ciang Pasian in ah hun hong piak kik a, mate, hun manpha hong piak kik a leh zop toto ding le holim toto ding in ah ngaihsun ni in ah. Tuate lakah nih, thu nih, mate, in ah tuate lakah thu nih hong gen nuam ing ei. In ah tua thu nih lakah pen, thu masa pen bang gen nuam hiam cih leh nungkal sung khawng a hih America ah, mate, ei mite lakah, ei Zomite lakah hong ging ngeingai ahi mi tampi tak a lunghihmawh pen bang hiam cih leh, bang news om hiam cih leh, CTA mate, in ah Corporate Transparency Act a kici, corporation maw, in ah corporate punlin mintam uh upadi ci mai dia maw. In ah punlin mintam uh i ciang hih America sungah business, self employment te mate, 1099, amau taxable 1099 khawng zong ci-in ci-in ah, 1099 zong, tua ciang hih self employment, ahih kei leh LLC cihte pawl maw, corporation ahi zong LLC cih bang, company, gentehna bang Uber a hawlte, ahih kei leh sushi a bawlte cih bang mate, in ahih kei leh ei, kopai business, kopai sipuai neite, in tuate mi tampi tak kiphat a, Pasian thupha hong pia in ah mi tampi tak kiom ta, kibelap toto. A sawt lo in ah Zomi khempeuh pen business owner vive hi ding, kei bang a lunggulh maw, thu a ngen hi lai ing. In i gen nopna tua business a neite phadiak in ah pen Corporate Transparency Act ci-in ah 2021 in ah, bangci dia hong bawl uh maw, thukhun in ah, beneficial ownership information ci-in BOI maw, BOI, BOI ci-in ah tua US Department of Treasury in ah sumlam tawh kisai in ah mate, in ah Financial Crime Enforcement Network cih min tawh tua nuai ah tua sum le pai, sum lut pusuak cih khawng cia company a nei kua ha mate, in kua hi mawhpuak hiam hih company .LLC cih khawng, in tua pen kua mawhpuak hiam cihte pawl, tua pen punlin mintam uh om nadingin, ahih kei leh transparency om theih nadingin ah, a mimalte min le thu le la khempeuh information data ci mai ni, tom gen pak leng, tua kaikhawm dingin ah kumpi in a kem ding cih thu hi. In ahi hangin ah tua nung deuh in ah, nungkal mah in ah ci dia maw, in nungkal mah in ah Texas panin ah, tia tu ci ten mate, in tua pen tulaitak khawlsak phot hi. Khawlsak phot in ah, ahi zongin ah tua pen appeal bawl kik ding uh maw, ahih kei leh bang cih ding cih pen, tua pen bipartisan ci-in ah, Democrat le Republican a nih vua a kithutuak vua maw, ahi uh in ah. Tua pen ahi zongin ah tua hih law tawh kisai pen tampi tak ling lawng uh maw tua. In ei mi sungah, ei Zomi sungah, business owner zong tampi om, tua ciang, owner lian ei kei zong sushi te pawl bang le 1099 tawh, ahih kei leh LLC tawh bawl le man tax file le manin ah, tua tungtawn a tampi tak maw. In ah, a nawngkai kha le a lungkham kha om. Tua tawh kisai in ah tawm khat gen nuam hang. In tua pen a vekin ah a detail ah gen man lo dih teh, tua pen hong kikhah ngeingai ci mai, news sungah zong a kigen ngeingai pen lunghimawh huai lo hi ci khat maw. In ah, a deadline pen, a thu a pen January ni 1 ni bang, mate, January ni 1 ni, bang pen amau January ni 1, 2025 bang maw. Ina tua 2024 January pana tua khit zawh a kibawl business te bang le pen tua kum khat huam sung ci ni maw. In cih khawng hun pia cih bang, tua ciang ni 30 cih bang, ina ni 90 cih bang ina tua dan ina amau hong pia toto ina tua pen information pen BOI ci ina tua information ei mimal hi information piak ding, kumpi sungah ap ding, surrender ding, suak ve i ap ding cih tua hi ina a yang tua pen Texas panin ah judge te na khawlsak bek tham lo ina keima i muhna ci mai ni maw, keima analysis ahih leh January 20 khit ciang, 2025 ciang ina Pu Trump te pawl hong kah leh pen tuate pawl pen hong phiat siang ding hi cih pen kei upna hi maw. Ina amau bel bangmah tua lian gen lian bel nei kei. Ahi zongin ah hong phiat ding hi. Tua ahih manin ah hih pen register bawl kul nai lo hi. Ci leng kikhial in um keng maw. Ina a lunghimawh tampi om, tua ciang agent pawlkhat ina sum tampipi la ina maw, tua register bawl ding ci lai khawng kikhak ngeingai ahih manin ah tua mipite lunghimawhna a diakdiak ina small business owner te maw, ina self employment a neite, ina tua kupai sipuai a neite ci ni, tuate lunghimawhna tua pen lunghimawh kul lo hi. Ina Corporate Transparency Act cih pen amau hong khawlsak ding bek tham lo ina hong khawlsak ding hi January ciang Pu Trump teng kah leh khat. Tua ciang ni na Facebook a gelh theih zel mah bangin ah, ya, kumpi thak hong pai leh pen amau IRS te na mipi pen deihtak a audit hong bawlbawl, hong bawlbawl uh ina, siahdong ci mawk ni na, siahdong te mawk ai maw, IRS cih pen zekhe te dan ina mipi muhdah mah, mipi muhdah mahmah. Ina IRS te pawl pen mipi a lau mahmah, mi zong a hehpih het lo IRS te hi na. Tuate na amau mipi bek audit hong bawl mate, hong sayat hong sit den kei. Ai pen tua Elon Musk te pawl maw, tua Vivek te pawl in pen DOGE cih kumpi maw, government efficiency, tua department pana bang gen hiam cih leh, hong piang taktak ding maw bel thei khang, ahi zong bang gen hiam cih leh, IRS te zong pen amau mi bek audit lo na, en zong amau i audit kul ding hi hong ci e maw. Nungin a pulak uh e. Ina X a maw, X social media, Twitter ci ni. In i gen nopna pen hih thu pen tampi tang kikhel to lai ding hi na, a diakdiak na hih conservative te, ai kei leh hih Republican te ina House hi ta leh, Senate hi ta leh, White House hi ta leh maw, tua ina amau majority suak ahih teh photphot ah a tamzaw hong suak uh ahih teh hih pen hong hing suak lo ding hi, lunghimawh huai lo hi ci maw. Ina hih tawh kisai na gen nop tampi om mah ta leh tua ci ni na, tua tawmkhat kong gen beh nop a, hih pen a bulpi ah a tom kim ina i theih dia pen bang hiam cih leh, amau hi hih CTA mate, Corporate Transparency Act pen bang teng deih na hiam cih leh, tua money laundering ci na, sum khakna khawng mate, sum khawng pen, sum khakna khawng kibawl ziauziau ina a khuan kisawng lo cih khawng, tuate pawl khawng. Tua ciang ina terrorism financing, gen dana pen a terrorist te gam pualam ah bang cia lennet kai tawlan yi limlim maw, tua pen sum tawh panpihna cihte khawng, tua ciang tax evasion cih khawng, in tua a khuan tawh kisai khempeuh maw, in tua dan a tuamtuamte a dinga, tua dan a tuamtuamte bangci dia a luaitong sa om loh nading, a kizat khialh loh nading cihna a deihna a hong bawlkhia uh hi maw, 2021 a. Hi na hih munah pen ka lungsim hong la kiau le ka phawk kiau pen bang hiam cih leh, terrorism financing. A thu ah pen hih terrorism cihna, ngongtat migilote sum tawh panpihna ci maw. Hih America pen bel refugee tampi hong lut ina, tua ciang a diakdiak ina i theihsa mah bangin a minsia tawh lo kei leng a lutuam mulsaute ci mai ni maw, thei lo ni. Ina tuate ina amau a gam, hih gam pan ina sum tawh panpih kik uh ina, tua pen lennet kaite ci mai ni, tawlan, lennet kai tawlante tampi tak ina amau gam tek ah sum tampi tawh, sum tawh kipanpih ahih cianga tua pen tampi tak amau deih lo maw, deih lo le hih thukhun tawh kituak lo ahihna cih khawng tua tampi tak a ngaihsut uh ciangin a beisa hun mite i zat zia a ngaihsut uh teh tua a genna zong hi, a dalnopna maw, a khaknopna zong hi. Cih bang hi na, a taktak a hih pen deihtan a khauh pai le ei Kawlgam a dinga zong pen hoih het lo, bang hang hiam cih leh a terrorism cih lian ahi lo hang pen lennet kaite kipawlna cih khawng a sum khawng a dongdong zong a kiom veve ahih manin ah pawlkhat ci ni maw, a kua kua cih om tuan lo. Ina om veve manin ah tuate pen audit, IRS khawng pan a audit lut lian leh pen amah lennet, bang cia, vankham, lennet pen vankham a kingaihsun ei cia maw. Ina hih lennet pen lei nadinga sum a kidong ci ni. Ina a kua kua zong maw, Zomi aw Zomi lo bai zong. In tuate pawl a ding zong pen hong kidop huai mahmah kha ding cih khawng hi na, ahi zong hi na, tua khat i lunghimawh hangin ah tua pharong pharawm zaw deuh ding suak maw. In tua hi na, hih pen LLC, dot LLC company a nei tua khempeuh a ding bek hi lo in ah, mipi a ding zong pen hong hoih zaw kha ding hi. In ah mipi hi America pen i theihsa mah pen a kisap kei leh eima Social Security number khawng pen midang khawng kipia nuam khol lo hi ven maw. In cih bang hi in ah, i date of birth khawng cih bang, tua dan ei personal information te kuamah kipia nuam lo cih dan hi. In tua ci pak ni, hong vui cing zel pahpah in ah. Tua ciang ah a nihna le tawpna ci ni, kei kong gen nop pen. In a nihna le tawpna pen kong gen nop kiau khat hih pen gen ding bel tam in ahi zongin ah tam hong gen kei ning in ah, hih pen hih Syria vai hi maw. In ah Syria, tu laitak a Syria gam pen i theihsa mah bangin ah, tukal sung ci mai ni maw. Tukal sung in ah, Syria gam pen hong kikhel vat mate, Assad kumpi pen, bang ci a, hong taikhia, a kumpipa uh tai in ah Russia maw, galtai ci mawk ni, exile in ah na pusuakkhia, taikhia, kibukhia suak ve, kibukhia in ah, tua ciang in ah tu laitak pen HTS ci in ah, Hayat Tahrir al-Sham, HTS ci in ah, amau min ci mai ni maw. In tua hi in ah, tuate a uk laitak hi maw. In tua huau in ah Israel in zong gamlim a et teh, amau hi gam tawh kizom ahih manin ah, Lebanon khawng zong gam kizom, gamgi ahih manin, mate, border ahih manin ah, deihtakin ah, tua Syria gam in ah chemical weapon cih khawng mate, in ah a galvan Israel a gam kim gam pam le a diakdiak Israel te a dia a lauhuai thei. Nidang a Russia te le Iran te in ah, amau i bang ci a, a panlakna, Israel te a vauna mun, i ci diam aw, a khawl mun uh mate, a vauna mun, a tona mun, tuate lakah 80%, 80% bang pen amau letnet khempeuh pen kapzan ta hi cih thei maw. Tua gen uh Israel ten. In tua hi in ah, tua amau lam tawh kizom ah, tua hi ciang in ah, Syria pan a pen, i Middle East naingan yi mate political landscape pen zan khat thu a ci mawk ni in ah, kal khat sungah pen tampi tak hong kilumlet ziau maw. In tua hi in ah, hi hang in ah, pawlkhat pen lungdam, pawlkhat pen lau mahmah veve maw. Bang hiam cih leh pros and con, pros and con ci in ah, a hoihna lam a om mah bangin a hoih lohna zong tampi om maw. Bang hiam cih leh hih HTS a kici te pen, kipawlna te pen nidang in ah, a nidang in tuan kei maw, US le United Nations, UN in maw, United States, US le UN in ah terrorist mate, ngongtat kipawlna hi ci in ah, amau Al Qaeda tawh nidang a a kisem, ama mapang khawm ahih manin maw, in ah ngongtat kipawlna hi ci a ciapteh sa uh hi. Tun bel lakhia nai lo maw, gam tampi in zong terrorist mah kiciamteh lai hi. Ahi zongin ah hih pen ngongtat, bang ci a, Assad kumpipa in ah mi tampi, a teng tampi sim ci mai ni maw, mawh nei lote a sih a thah hangin ah, amah om lo hangin ah hih pen sukzot thei ding hi, a ci a, a lunghimawh zong om maw. Bang hang hiam cih leh amah pen terrorist a kiciamteh sa bek tham lo in ah, ngongtat hi in ah, Kawlten bel khuimi gauh ci thauh sut ci ven maw. Ui mei kawi pen a tang theih nading a, gopum lawng mate, gopum lawng a tang tawh i koih ciang a, i koih laitak bek a tang in ah, a yang tawh a gopum lawng lakhia kik leng bang ci a leh ci thauh, i lakkhiat kik ciang a kawi kik cih dan khat a. Amau pen terrorist, bang hiam cih leh amau pen Sunni Muslim hi in ah, lam khat pan en leng Muslim amah conservative Muslim te maw, amau Quran mulphuh a ki-uk ding cih tua a sem kipawlna, a kei leh tua ngaihsutna a neite man a uang a khengval maw, extreme in ah, tua radical extremist a cihte, tuate i manin ah tua pen mi tampi tak kilau ve, kilau laupih veve maw, gam tuamtuam panin ah bangzah ciang kikhel ding hiam cih, khuimi kauh ci thauh sut bang a bang diam, ui mei kawi, golawng thun a bang diam mate, in cih tua pen mi khempeuh in ah gam tuamtuam in ah a lunghimawh laitak, Israel mahmah zong pen lungkim, hoihtak a etcik laitak uh hi. In ah a kumpi ding uh a, a galkap mangpipa un ci mai ni maw, a galkap mangpipa in ah bel ahih leh aman, Abu Muhammad al-Joni maw, tua amah hi a min, a makai lui. In tua hi in ah, a min lui ci mai ni, Muhammad al-Bashar. In tua hi in ah pen bang hiam cih leh, tua Syrian refugee te pen hong ciah thei ta uh teh, i gam lam khawm ni ci e maw. In ah i gam pen lam khawm ni, i kulhpi ciang khawm ni, i gam lam khawm ding hi hang ci in ah, Syria, gam tuamtuam a om Syria galkapte maw, in ah tua, sorry, refugee te, Syria refugee te pen sam kik hi cih tua kimu thei. Bang hiam cih leh, Syria refugee pen leitung bup ah a tam pen khat hi maw. In leitung bup ah Syria, amah hi Assad kumpi in ah, Assad kumpi in ah ama khang ah ci mai ni, ama khang khat ah, khang khat sungah pen mi tam that lua mahmah. In ah ICC te pawl bangin pen, Phan Nguyen, mate Phan Nguyen ci diam aw, tua phammat nading bang pen tho lo ve maw. Cih khawng in tua zong naingan yi khat mah hi maw. Tua topic lian zong bel tun gen man kei ni inah. Inah, a million tampi ci mai ni, a million lang bang a thah lup hanga maw. Inah ICC khawng bangmah ci lo cih khawng. Tua ciang inah, hih Syrian refugee limlim pen leitung bup ah tu laitak pen a genna uah 6.2 million om ci maw. Million 6.2 om inah. Tua lakah pen Turkey ah pen 3.76 million om ci, Turkey. Turkey pen mah Turkey in a panpih inah. Tua tu laitaka a galkap mangpi pau a buluh. Amah zong bel a thu lam khat pan ukna buluh nam khat mah suak ve maw. Inah, nidanga terrorist mah i cianga. In tua pen Turkey inah, Turkey kumpi inah a panpih inah. Tua Turkey gam sungah Syrian refugee galtaite pen 3.76 million hi inah, million 76 ci-in tawm lo maw. Tua ciang amau a ding zong a van gik tampi tak zang tuam ding cih bang. Tua ciang amau tun tampi tak naingan yi pen kikhel lai ding hi inah. Ahi zongah, refugee te pen UK te zong, UK ten zong khawlsak ta mate, hih Syrian refugee te pen Syrian gam suahtak na ngah ai ta ai ciang inah ci inah ni khat ni nih sung inah amau processing pen khawlsak. Tua ciang inah, a gam tuamtuam ten zong maw, tua dan a ngaihsut laitak uh, Cyprus khawng ci bang tua gam tuamtuam ci ni. In tua ten zong pen tua Syrian refugee processing pen tu laitak a khawl laitak uh hi inah, ciah thei ta ci inah a gen ta uh maw. Inah pawlkhat zong ciah khin, a ciah ciah lai ding om lai, lamkal a om. Inah hih i ngaihsut teh, Kawlgam vai zong khat veivei hong suak kiaukiau zel e maw. Inah Kawlgam vai zong bang hong ci tam maw. Inah kumpi in kikhel le le ci ei zong maw tawh, ciah thei ding hiam. Inah hong kisam kik ding. A beisa, tuni le 13 lai, 13, 14 kim khawng banga pen, Malaysia banga ci ni maw. Inah, UN register a ngah khinsa, UN card ngah khinsa te bang pen, pawlkhat kiciahsak, pawlkhat pen a card bang uh kiteng. Tu laitak tua a card a teng khinsa te a ngah kik nai lo zong pawlkhat om cih bang maw. In tua danin a yang pen, tua pen sawt kikhom luai ciang, ci mawng nin sawt kikhom luai cia. Inah tun, card khawng kisiau kik cih bang maw, tampi takin ngah nai tuan lo. Inah welcome call khawng tawh kisam nuam inah yang card pen ngah khin napin kiteng kik ai cia laklawh kei cih khawng. Inah a maban om cih bang. Inah hih, leitung politic i et ciangin pen, sun khat thu, zan khat thu zong a kikhel ziau thei maw. In tua i maninah pen a kip bangmah om lo. Ahi zonginah a thupi penah pen ei i ready ding. Tua ciang i ngaihsut dingah a diakdiak ei Zomite pen, nunginah i gen mah banginah, tu laitakah ukna buluh tuamtuam ci ni. SAC bek hi tuan lo, ukna buluh dangte zong maw. Inah amau pen a khosuak dih peuhmah lo. Inah sun khat zong hi thei, zan khat zong hi thei maw. Anytime, it can happen anytime maw. A hun pen bang hun bang hun kigen thei lo. Inah thakhat thu a zong, maimang thei ziau hi. Tua thu hi. In tua hinah naingan yi cih pen tua maw le, politics cih pen tua hi lel hi. In a diakdiak democracy om nai lote, rule of law om nai lohnate maw. Inah mi khat i mun i luah leh ei mun zong pen kiluah kik thei anytime. Tua pen bel, nuamtaka an a ne thei lo uh maw, a kuakua. Inah tua hinah tua dan om ahih manin tua tendency ci diam a, tua kalsuan zia om ahih maninah tua pen lungmuanhuai het lo. Bek tham lonah Kawlgam vai zong pen i lungsim sungah tampi tak i ngaihsut ding om maw. I ngaihsut khak zong om ci ni. In tua dan teng tawh a thu inah introduction dan ci ni inah a huampi in maw, a hawng dan inah a huampi inah tua teng le lungnopmawhna, lunghihmawhna ahi zong, ahih kei leh tu laitak thu pai zia maw. In tua tawm khat hong hawm sawn nuam ing ei leh inah tun, hun om laite, chairman te ahi zong maw, lawmte kiangah ap kik ni inla, holim nopna, open talk ahi zong, discussion khawng mate, tua khawng om a leh, dotna khawng ahi zong om a leh, tua pen hun hong ni, ahih kei leh tua hun zom thei hang ci inah, gen nop tampi tawh tua zah ci ni. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia ciat ta hen aw le. Lungdam ei, lungdam peuhmah ei, zaknop peuhmah ei, huai lungdam a ngei. Lai pan a hong ente ahi zonginah comment hoihtak mata dotnop bangbang kidong ziahziah thei hi maw. Lungdam mahmah ei, tu inah hih lai munah mate, Pu Henry ahi zongin, Pu Thawng Zam ahi zongin, Pu Hau Mung ahi zonginah, Pi Esther ahi zongin, Siamah Cing Lun ahi zonginah mate, Sia Sian Pu tawh dotnop bangbang kikupkhopna mate, hun hong hi ni inah mate, dotnop bangbang a om peuh in maw, tu inah kipat theih ci ni, dotnop bangbang. Tawnna dotna i sak ni le, Pu Thawng Zam ahi zongin mate. Hi. Kipat ziahziah thei ei guai. Pu Henry, hong pat tu nang. Ahi le maw, Sia Sian Pu khat hong dong nuam ing inah, a tawpna lamah nong gen serious, Syria tawh kisai tu laitak i cih dan inah, nipi kal khat sung thu a, thakhat thu a, a langpang pawl inah a gam sung uh lumlet mang inah. It's 5 o'clock. Assad bang pen a pu Russia gamah taito hi ven. Ci lehang a diakin ah tua kawmkal ah bang om hiam cih leh, Assad lai-in zong, hun lai-in zong le tu hi Israel te in ah, Israel te in ah Assad kumpi in ah a lelh ciangin ah Assad i thauvui thautang kholna vanleng ahi zongin ah a tuamtuam galvan koihna khempeuh pen dinai cih danin ah za laka 80 bang pen kapzan mang ci leng. Tua tawh kisai in ah Israel te i idea, amau i tactic i ci diam ah, a galvai uh a maban a a suanna uh bang hangin ah tuate tua ci hiam? Hi, bang ei a, a langpang pawl tu laitak a a gamlate pawl a ding a deih lo hiam? Ahih kei leh bangci dan hiam cih khawng pen Israel in deih tak a na na nuai cih dan na nuai san ci lehang, tua pen bangci dan in na mu a le bang lampang hi kha ding a le? Hi mai a, Israel te i rule pen amau zong pen a taktak a hi Syria pen nidang tuma kum tampi lai pan ci mawk ni maw? Ina news sung, tadin sung khawng i sim zel mah banga pen Syria pen kimawlna tual khat, bawhlung tual a bang hi cina kei bangin mu ing maw? Bang hanga bawhlung tual bang hiam cih leh Iran te le Russia te ina amau i bangci amau i mikhawina, ahih kei leh amau ina, Israel ahi zong, America ahi zong maw taw, ina gamdangte ci ni, amau i autonomy, amau i sai, tulai pau le yongkhue, mate yongkhue, ina a branch office ana a honna uh hi ina galvan gam, galvai tawh kisai a tua ana koihna mun ina a beisa ciangciang pen tua vai ciangciang ma pen Israel te na, Israel te a ding zong tampi nawngkai. A thu a pen Syria te na tua tapongte, tapong kahtote pen Israel ten a panpih hi tuan lo. Ai ve maw, i theih tek mah bangin a panpih hi tuan lo napi in ahi zong a pen Israel hi amau i lungchung hi, pidui lungchung hi ci dia maw? Security, amah border a gamgi ahih manin ah tua amah border amah tua hi Assad kumpi in pen chemical weapons ci ni maw? Ina lennet tampi tak tua Israel te hi gam a gal ah, a gal khat a ci mai ni, a thom gen leng ah. Ina a map a en leng kician peuhmah ina tua a gal khat a kinaina mun ah pen Israel te kah anytime a kap nading a pen tua pen a gal khat pan a nidang a pen Israel te mun sa ai ve maw? Ina tua mun sa khat ci mai ni, ina longchong hi tawh, ina 1970 bangzah hi a le khat zong mangngilh liang ina. In tua amau i mun sa pen tua Six Day War khit ciang hi a, in tua khit ciang a thukimna tawh a nauhsawh kik uh Israel ten. Tua pen tun lawmte na khatna pen a la kik. Ahi hangin amau pen a la kik cih dan a ngaihsun lo ina amau hi pidui lungchung hi a om theih nading hi border security suak ve maw? Ina hi Assad kumpi om lo ahi zong ina hi bangci a taung cian, a langkhatte hong kah ta ahih ciangin a langkhatte in zong pen Israel gam a ding a lauhuaina a bawl theih loh nading ci a amau protection la hi. Tua ciangin ah hih galvante pen amau a gen lian lo hang pen Iran lamte, Russia lam khawng pan a amau hi assets mate, amau hi vante tampi tek a kikhol mah zong a koihna uh ahih man a, nidang a kipat pen bel Lebanon tungtawn pan a bangci a omte pen amau Israel te na kum tampi lai a pen a na kapkhia zel uh hi ven maw? In tua hi ciang a tua pen amau a dia chance hoih mahmah khat hong suak Israel te a dia. Tua hi ciang a hih lennet khempeuh pen suksiat nading le chemical weapon khempeuh pen suksiat nading a pen Israel te a ding a pen tua laitak pen hun hoih mahmah hong suak. Kawlte na puai lan dong phiak khin a cih dan khat a maw taw. Hih gam buaina huau a pen amau tua hong lut pak in a susia pak in a tampi tak. In tua hi ciang a tampi tak amau bel a ihmut nuam tuam ding dan suak dan ei ve a mipi maw. Tua ciang a Israel bek hi tuan lo, hih Syria mite mahmah zong bang hiam cih amau Kurds, a Syria te zong pen a tua a Kurds ci in a group tuam khat om ci uh. In a amau pen minam tampi, Kawlgam mah a bang in a minam tampi om ngeingai. Tua ciang Tapidaw om, Muslim om, a Sunni om, a Sunni lo zong om maw taw. In tua bang a tuamtuam biakna zong a tampi a tuamtuam om ahi cia. Tu laitak a diakdiak a pen tua tapong teng kah ciangin a Christian te le Christian minority, Christian te le minority dangte mate, ethnic dangte ci ni. Tuate pen amau tun a lau hi leuleu ta. A thu in bel tua tapong pa pen a man a tong muri veng khamul tawm kei hi na, amang tu lai teng pen kho, ei dan a kho khawng sila, kho sung kho pai lan kei dan ei ve. Nidang a pen Al Qaeda khawng makai a, a thau tawh, i theihsa i ven maw, a lu khawng tun a paipai kiven maw. Cih khawng in ah lawmte, naingan yi maw taw, in tua kimawlna tampi tak. In ahi zong in ah ka upmawhna pen bang hiam cih leh tun Iran te pen hong mawk om tuan lo kha ding, Russia te zong hong mawk om tuan lo kha ding. Tua pen hong bang ci hong mu nop ci diam ai kei leh tampi mah bang kikhel toto lai in teh kei bangin maw kei muhna. In tua tawh kisai ah Syria tawh kisai in ah Syria te a pu pen Russia hi in ah Iran zong hi in a support i ci diam a sponsor in ahi leh pawlkhatte bangin pen kipah Kawlgam ah Noel Tawnlan yi lam deuh bangah lungdam mahmah in lamet om lua hi. Assad a kibawl bangin ah Min Aung Hlaing pen Tawnlan yi te in ah lumlet mang ni cih dan pian bang a gen zong om in ah tua dan ahih leh tua dan lampi dan in ah hi thei a lamet huai a bang a ci thei diam Kawlgam i tulaitak i Tawnlan yi pai Min Aung Hlaing SAC Tawnlan yi na tawh kituak in ah bangci dan in ah om ding dan in ah nang upmawh in ah nong hong kumsuk dih ve le. Kei bel hi a politic lam bel expert zong hi het keng in maw. In a yang a pen bangci a thu le la pen ei tawh zong kisai veve, mi khempeuh tawh kisai ci ni a taka pen. In a naingan yi sep loh hang a pen Pasian thu tawh kisai, mipi tawh kisai, mi khempeuh tawh a kisai hi mawk ai cia, bang hiam cih leh hi politic khat pen, gam khat hi politic hong kikhel leh pen, a tua pen, a politician te bek hi lo in ah, a mipi bup a ding tawh kisai kha mawk ai cia maw. In tua cia eite zong kisai kha hi in ah, tua cia kei zong na na kan zel, na sim zel in ah, cih bang hi in ah. Tua na gen tak mah in ah, kei bang, kei muhna, mimal muhna hong gen pong leng maw. In ah, kei mimal i analysis pen Kawlte na paunak khat na nei in ah, tua paunak pen ka lungsim ah bang om hia, tua hong suak e. In, bang hia le, cia ciau lo, sing ku ku, sing ka cia the su, cih khat om ai maw. In ah, cia ka upmawh, hi Kawl paunak bel nidang pek ka thei in ah, a khiatna zong ka thei, ka genkhialh zong maisak un la, na theih vua le nong puah zo un la. In ah, kei tel dan ka cihna maw. Cia cih pen sahang, sahang lau a, a tai a le, sahang lau a tai in ah, sahang gen a hi lo ming maw, cia cih te. In ah sahang lau a tai in ah mi khat pen. In sahang lau a tai in ah, tua a taina pan a pen, shin ku a ku ci in ah, shin i cih ciang pen, yati te dan ci mai ni maw, yati, gam sung a mi khat ci ni. Phungyi nam te dan, phungyi lian bel kei na yang in ah, a shin te ci ni. In ah mi khat a ku le, tua a ku pa pen, a sahang sang lauhuai zaw, na ci e maw. In tua dan paunak na nei ve Kawlte in ah. In tua khat hong phawksak maw. In tu laitak Syria zong pen, a tua dan, amah hi pen, a taka pen a moderate zaw deuh ai ve. Tun nen leu ciang Assad bang pen hoih lo. Zong man mah, zong amah pen brutal mahmah maw, mi tampi that. A yang pen amah hi, en leu ciang coat vive a mante en leu ciang coat vive hong silh dih ve maw. In ah Western vai mahmah. Ahi zong tua a tapongte pen bel a khamul tawh a lu tun tawh bang tawh hi in ah. Amau pen Sunni Muslim ai cia. Amau pen Sunni Muslim pen a khauh mahmah, a conservative hi zel ai ciang a. Amau biakna lian tawh ki-uk ding cih tua a bulphuh hi lian. A dangte a ding pen lauhuai mahmah cih khat ai maw. Tua pen den a hoih het lo napi in ah Assad pen. A yang ah tua hong kahto kik tapong pen. Sia zaw lai kha ding hi cia, amah a gam mite a ding ci ni maw, gamdangte a ding zong thu khat lai in ah. A gam mite a ding a tampi tak minority le biakna dangte pen tun a lau ai ve. In cihnopna pen, kikhelna pen tua dan a hoih taka thakhat thu a negotiation tawh table nuai a kihona om lo a tua dan a, bangci dia, ana buluh ziau pen anytime a dang khat in zong buluh thei hi cih pen tua a leitung paizia khat om e maw, politics ah. In tua hi in ah tun tua 2021 a pen, galkapte in ci mai ni, in ah galkap mangpite in ah Kawlgam pen a ukna hong buluh. Zan khat thu ci mai ni maw, a thu a bel amau tampi vei a hanciam un ci in ah. A yang tua pen khat in ci ni, a dang khat in ci ni maw. A zan khat thu man a tua dan pian in ah buluh leng, a tua a kibuluh pen sawt khom kholo kha ding. A dang khat in hong buluh leuleu ding. Tua pen a patterns om e maw. A patterns khat om. In ah history repeat itself a cih dan a. A patterns khat om in ah a tua dan hong pai kik ding. Tua hi ciang a, a yisi ding le, bangci a, a kho ding i deih le pen political talk, political solution. Mate, sabuai tunga kiho a political talk, tua negotiation bawl a. No satan ding hi, ko satan ding hi. Ai zong maw tua negotiate. Tua i bawl leh tua diplomacy suak ve maw. Tua diplomacy a om kei a leh bel a kuakua in ah hong uk zong pen sawt kha khan lo ding khat. Tua ciangin ah kumpi thak Kawlgam bang nei phial leng zong pen bang kua teng buai diam cih leh tua tainta khempeuh, taintate omna teng buai masa lai ding. Bang ciam cih leh tu laitak tainta pen nunglam a i genna khat ah tulval ci liang ta hiam maw tua in ah thau tua kipawlna tulval. In tua pen amau autonomy, amau mun tek hong kituh dih ta. In ah ko ka minam uh, ko ka gam uh hong hi ta. Hi ko pau zang ding, ko lai zang ding ci hi ta. Tua ciang mun khat a minam kibang gige zong pen mun khat pen mi nih le thum kituh ta. Tua ciang a pen hih pen a dang khat hong kah phial le zong pen tua kituhna pen tampi tak hong khauh pai ding ah, ahi a tung pan a a huampi in pen len zo lo ding. Bang hiam cih leh a tung a kipan hong kipan, policy hoih tawh hong kipan hi lo ahih manin maw. In tua ahih manin ah pen lametna kei bangin tawm sang. I cih ciangin ah deih lo cihna hi lo maw. I kisap hi. Ahi zong pen tua i kisap lian pen a tawpna Pasian in ah hong khel ciang bek mah a kikhel ding hi. Nungai gen mah ban maw tua. Ei hanciam zawh thu le ei do zawh thu tawh a kikhel ding hi peuhmah lo hi. In ah Pasian hi hen a cih ciang a kikhel ding hi cin kei bangin ah mu ing. Hi biakna showdown lam pan ahi zong maw. Khat hong dong lai in tua khit ciang a lawmten zong dong la, Sia Sian Pu nong hong am mahmah nung in ah, kiam mahmah ni in ah. Hih lai-ah dena comment khat ah Khualbawi kici hiam khat in ah, bang cik ciang in ah Zogam i lam ding hiam cih khat hong gen in ah. Yes, a tung lamah a atna bang cik ciang in ah Zogam kilam thak ding ahi a ci in ah. Tua tawh kisai a pen i cih dan in ah eite zong i lungsim sungah Zomite in ah ei le ei a ki-ukna, self determination ahih kei leh state cih dan deuh khat. Tua pen i lung i masuan hi in ah. Tua mah bangin ah tua i masuante pen a pai nadingah Kawlgam bang pen federal democracy cih bel zong Kawlte zong deih khol kei ta le zong. Ahi zongin ah mualtung mite a tuamtuamte in ah ei le ei i federal system tawh hih to in ah a tawpna a bul panin ah a tung lamah state ah bahu ah cih dan khat in ah hih zo leng deih dan khat cih khat hi in cin ah. Ahih leh ka gen nopna bang hiam cih leh, Kawlgam buppi gen nuam hi kha in ah i Zogam tua Khualbawi gen mah bangin ah i Zogam pen i lam theih nadingin ah pawlkhatte in ah biakna lama thugente in ah i gam i lei nang tua na gen dan zong om kha in cin ah thu ngen ngen lel leng ah eite in ah bang buai kul hiam, Pasian khut sungah nga ziau in ah leng ah i gam i cih pen ei gam hi a, Pasian khut sungah nga ziau lel leng ni khat ni in ah Pasian hong bawl zo lel lo ding hiam cihte pawl ahi zongin ah, ahi a, a langkhat panin ah mi a lawhcing i ci diam ah a ong mian minamte i et ciangin ah thunget kawm le tua a langkhat ah a biakna lamte mah zong pang in ah, fund zong in ah thau ui thau tang ahi zongin ah mipi zong train mah in ah galkap zong train mah in ah tua bang tawh hong pai khop, hong pai ciang un ah hong lawhcing in, nang tua tawh kisai pen bang ci dan in ah i Zogam pen cik ciangin ah Zogam thak lam zo ding hiam cih pen bang lampi tawh pai leng bang nang ngaihsutna khat hong gen liu. En tua khit ciang a lawmte hong kipai, lawmte ap ni, lawmte tawh hong kikum to uh. Lungdam ei, tua pen sanggampa zong lungdam ei, tua dan dotnate pawl kei bang thupi sa mahmah ing maw. In ah a ngaihsut huai mahmah hi mah. Amah zong thu ngaihsut mahmah le mi thupi hi cih kilang sa ing. Tua dotna i ngaihsut limlim pen, tua dan a i ngaihsut theih pen maw. In ah a masa pen limlim a pen la sungah i sak mah bangin maw, Zogam leitang ngah kik mah teng khawl lo e mate. In ah Zogam ah pen nam khat na leitang, a leitang pen ngah kik i cih teh, ngah kik cih a khiatna pen bang hiam cih leh, nidang a ei a ahi sa mate. Tua pen tua i khahsuah, for some reason a ciau miumiu ciang ci ni, a hang tuamtuam tua i khahsuah pen i ngah kik, ei a neite kiang hong tun kik. Ni luman niaman, Kawlpau bang tamzat phial hangin tuni. A luman niaman ci dan a, a mi zong a man ding, amau a neite man a neih ding, a inntek dingte man a inntek nading. Tua dan a, a mun a luman niaman a hih kik theih nading a pen Tua pen a leitung paizia ahi lo a phamawh hi maw, ni khat ni teitei teh. In tua hi inah tua Zomite gamah, Zogam i cih Zomite gam i gen nopna hi inah, tua Zomite gamah pen Zomite mah inah thuneihna, zingvaihawmna a neih kik theih nading, a ngah kik theih nading pen tua pen i lungtup hi a. Inah tua i lungtup i ngah mateng pen kikhawl lo ding hi cin la sungah i sak mah bang inah tua pen i maban, i bangci dia, i mission mate, in i mission hi cih kei bangin a ka tel dan hi, tua khat. Tua ciang nihna ah mission i neih teh pen, dena na gen pen a thupi mahmah, Pu Thang Khan na gen pen thungen ziau dinah bangmah sem lo din piang ding cih a um pawlkhat om. Tua cianah bangbang hi ta le sem tangtang ding cinah i sep ciang bek a piang ding cin. Tua kikalah pen ka gen nop pen bang om hiam cih leh, a nih a i gawmkhop ding kitangsam sa ing maw. A nih a i gawmkhop theih ding kitangsam sa ing. Inah Lai Siangtho sungah i et ciang zong pen, i bulphuh mahmah ahi Joshua te galdona pen amau a gal a do lo hi tuan lo ve. Inah Jericho bek a do hi lo, gal tampi tua ma do, tua khit ciang do lai maw, tua Mosi te khawng in zong Lai Siangtho pen amau a do do hi inah, amau gam a laksakte a la la hi inah, a hiangah pen i lak ciangin a Pasian zia tawh, Pasian timing tawh, tun gentehna banah mawtaw lampi ah i pai ciangin a traffic light om ahi ve. Inah a eng ciang pen kipai thei, yellow om ciangah pen bangci dia leh kiging ding, red, yellow om ciangah pen pawlkhat pen nawhtai zawsop, tua pen kitaih thei maw. Inah mi puai inah a mankha om inah a sum liau lawh tampi om. Inah amah i tua ciang a san ciangah pen khawl bik ding mate, complete stop. Tua pen a basic theory khat hi. Tua mah bang inah Pasian a gam khat le nam khat a dia pen bel amah a thunei hi den kei veve ahi ve. Tua hi ciangah amah i zia le tong, dong kha lo le thei lo a en i thatang tawh i hanciam, i pum hanciam pen, tua pen Pasian i zia le tong ahi kei le pen kipum bei, kisuplawh, kigimlawh, kitawllawh. Ahi zong inah Pasian deihna khat dong leng mi puai a eng ciangah pai ding, a yellow ciangah kiging ding, a san ciang khawl thei le hang. Mate, a hiangah hi takah i theih dingah pen bang hiam cih leh, traffic light a san pen san den lo hi ei. I theih dia maw? San den lo. Amah pen bangtan hiam kha a san khit ciang eng kik ve. Ahi a leh tua hi ciangah i khawl hun zong om ding hi, galdo ahi zong. A hiang inah tua kikhawl suak lo ding. Inah Pasian inah hi ta hen hong cih ciangah tua bang tawh kalsuan toto, kalsuan toto ding. A hiang pen tua ciang do lo ding cih bang hi lo. Bang ciah Pasian hong dopih ding a ci hi ve. A Lai Siangtho zong mate. Inah kong na galte kong dopih ding hi ci. Kong dopih ding ci a ite pen gal om maw, om lo. Om cihna nam khat na man inah en zong i do kul cihna. A hiang pen aman hong dopih ding cihna. Cihnopna pen lumi thiat a i galte bei ding cih pen hi tuan lo hi ve. Zogam i phuh theih nading inah lumi thiat ziau din thu ngen ngen ni ci hong tuan lo. Thu pen ngen ni hiang. Thu zong ngen ding man mah hi. Ahi tuan tua i thunget kawm mah inah pen Pasian zia le tong tawh kalsuan a sem ding hiang. Upna, Jakob sungah upna bang hiam le gamtatna om lo upna inah a si hi mate. Cihnopna i upna i neih le Pasian i up a le pen i upna bangah kalsuan khia ngam ding. Abraham inah Pasian in pai o a cih ciah paikhia ngam, kua pai ding thei tuan lo mate. Tulai hunah GPS om lo. A hiang pen paikhia o a cih pen Pasian ah, aman upna neite cinah Pasian um kaite cinah khawl hi diat lo. Vantung mite in kai lo mate. Inah amah ngiat in um ahih manin ah a upna pen kalsuanpih ngam kici mate. Jordan hun, Joshua hun le Jordan hun, bang cia, Mosi hun le Joshua hun a kibat lo. A kibat lohna pen Moses hun a pen, Mosi hun a pen Pasian a mite pen bangci lei keu tawnsak masasak, keusak masa phot. Ai kei le a keu zong thukhat in ah, a lei a tui pen kiphel kham, tua ciang paisak mate. A hiang inah Joshua hun ciang pen bangci a kihong sai lo. Na sikna gam, na sikna leitang, na sikna na, nangma gam kong piangsak ding cin. I sik a le piang ding. I sik a, bang cia i nung kikkik a le pen tan lawh ding a thuah. Tua cia i sik zahzah pen i gam hi ding. Inah kalsuanna, a upna pen kalsuanna tawh sepkhiatna tawh hong pan ta. Tua hi ciangah Pasian thugen tampi tak a pen tuhun pen Joshua generation hi hang a kici hi ve maw. I upna pen kalsuanna sepkhiatna tawh sem gawmkhawm ding hi hang. Tua hi leh Pasian kalsuanpih hong gualzawhpih ding inah ni khat nite a sawt lohna pen Zogam leitang cih ciang Zogam ah ukna ngah ding hi hang. Bang hiam cih leh ei pen native Zomite mate, hih America khawng pen Native American te kiangah tax kila lo ai maw, tax pia lo ai maw. Ko Oklahoma khawng mang mau tax, hih native ten tax piak kul lo. Sang a kah leh zong a sang sap tawm. Inah van a lei leh tax pa kihel lo. Inah tax pia lo ai ciangah kumpi zawng zaw deuh pa maw, state kumpi. Inah mei khawng lampi khawng hoih ta pawh zo zaw lo. Ahi zong inah mipi amau native, a leitang neite pen amau tua dan om. I cihnopna pen Zomite zong ni khat ni ciangah Zogam hong pal lun ding a, ahi zong ei native Zomite ngiat ei a ahih manin ah pen ei en thuneihna nei ding a, ownership mate, ei gam i hihna pen en thuneihna nei ding, tua pen i sep ding, thungen kawma i sep khop ding, thungetna le sepna tawh i suah khop ding, tua i Zogam i ngah kik theih nading tua pen mipi in ah i han, mi khempeuh in ah i hanciam ding tua i maban hi cih tua kei muh dan hi, lungdam ei. Lungdam ei. Chairman te bang. Lungdam ei, lungdam ei, zak nop peuhmah ei, dotna dawnnate zongin mate. Tu-in ah a banah paito ni ei. Pu Hau Mung ahi zongin, Pu Thawng Zam ahi zongin mate. Tuni-in ah i gam i leivai ahi zongin dotnop bangbang dotna i sak ni ei, pan ziahziah vo le. Hi ei, kei bang om tuan kei ei, dena Pu Henry Thang dot teng mah thupi sang ei. Tua laitak tawlanzi a sipi deuh a um deuhte bangin ah Syria vai tha ngah mahmah uh in ah, tua vai mah hi in Sia Sian Pu tung ka dot nop. Syria bang dan mah in ah Kawlgam zong tua Min Aung Hlaing a tuk thei mah liam, tua dan in ah a piang thei mah liam cih a dong nuam hi ing in ah. In dena Pu Henry Thang dot i pen kicing sa ing ahi zongin ah, Sia Sian Pu in tua tawh kisai in ah Kawlgam a cini zong gen in ah, in gen beh nop a nei nam cih khat bek hi vak ei. Lungdam ei. Takkheh, takkheh guai, om nawn diam? Siapa tungah dot nop. Online ah zong guai comment na en zel ung ei maw? Tuni-in ah i Zogam phuh nadingin ah i neihsate ahi zongin, i piakkhiatnate ahi zongin ah lungsit lo-in ah sungkhia ziahziah ni. Star lungpiate ahi zongin mate nakpi takin lungdam. 40000, 10000 mate, tul tul cih bang, 4800 cih bang, a tul tul in ah mate, a banban in ah hi zong kote adingin ah vitamin khat hi maw? Tua hi leh ken dotnop khat, siapa tungah tuni ciangciang ci ni, kei ngaihsutna, ei gam bel a USA bang a diakin i tunna sungah Zomite i dinmun bang ciang ah kiom ta hiam mate? Nang i muhna ci ni, kam nang i nasepna tungtawnin ah gambel a pai Zomite tu laitakin i dinmun, i tunna ciang kiam lam hi zaw maw, ahih kei leh ei a dingin ah Zomite adingin khantohna, kilamdanna lianpi hi zaw hiam cih mate, nang i muhna mate, nang i theihna khat nong hawmsawn thei diam cih ken tua dotna hong nei ing ei. Lungdam ei le. Ina, tua pen dotna, bangci a tangzai mahmah khat hi ina, zong la dotna hoih mahmah khat hi ina, a ngaihsut huai mahmah le a tangzai mahmah dotna khat hi ina, a thulu i gen nopna dungzui in bel a tuamtuam ina subtopic tampi koih leng, bangci a seminar pi khat a bang a zat theih ding thu khat hi ina, hoih mahmah maw, a ngaihsut huai mahmah thu khat hi, lungdam ei, Pu Kap. Ina, tua pen a huam peuhmah i te a gen dan ding zong bel haksa ina, ahi zong ina ka lungsim sung hong om pak khat pen tua tawh kisai ina i gen teh, ei pen generation masa, ei bangci a i etna showdown ci mai diam aw, ei view tawh zong kisai kha in ci ina, ei pen generation masa, Zomi generation, first generation i hih man ina haksatna tampi kithuak, tua ciang a pilna siamna zong kinei lo maw, kinei lo, pau le ham zong haksa kisa a tamzaw in ci ni. Haksa kisa ina, nu le pa ina sacrifice mate tampi tak kipiakhia ina, haksatna tampi tak kikantan zo ina, tua hi ina, tua mun ah bangci a pros and cons ci ina, thanemna zong tampi om ding, thahatna zong tampi om ding. Tua pen thanemna bek zong la genhuai sa keng, thahatna a omte bek zong la genhuai sa keng. Bang hiam cih leh i kipuah nading zong la tampi om maw. In tua hi ina, tua tawh kisai pen a gen ding leng nidang ciang hun ngah ciang zong tua lam tawh kisai pen tampi, tuate pawlkhawn zong tampi kikup huai sa ing ina, hun ngah ciang ina zong zop toto ding ci ina, ahi hang ina a huampi ina tawm khat hong lep leng ah, haksatnate pen ei generation, first generation, generation masa i hih man ina, nu, ni nai mah bang ina, nu le paten tampi tak haksatna kituak. Tua ciang ina, tate, nu le pa le tate kikal maw tawh kizopna tampi tak, tua ciang nupa kizopna ah zong tampi tak haksatna tampi tak om. Ahih kei leh gap om ci ni, haksatna cih sang ina gap. Bang hiam cih leh ei kizongsang lo maw. Ei kizongsang lo ahih man ina, ei i zia le tong hi lo, i khankhiatna hi lo ahih man ina, tampi tak, bangci a i dan a kibat lohna tampi om. Hih US pana a khangkhia naupangte zong pen amau hi a zia le a tong a tuam khat. Tua ciang ei nu le pate pen i gam pana i khankhiatna a tuam khat hi na. Ciang bang cia ei i ta innkuanpih a i phial sungin a pen i ngeina pen, bang cia i zia pen hong kibang khin nawn lo ve maw. Amau sangin a kihilh, a zat zia, a pualama a zat zia thu le late, a kampaute pen ei a dinga pawlkhat khatte pen hong khauh thei, ai kei le hong kha thei mete. Ina ei a dinga nu le pa zahtak loh vai i cih pawlkhat zong om thei. Ai a taka pen naupangte i lungsim sungah a tua dan zong nei khin khol lo thei cih khawng. In tua ciang tua dan ina bang cia i ngeina gap, i culture tawh kisai mi tawh gap tampi tak om khin zo cihna kei bangin mu ing maw. In tua in a masa bel a nu le pate pahtak huai sa ing, tampi tak amau sacrifice ina pau le ham thei lo haksatna tampi tuak hi mah ta se le tate tutan ciang mate a mi a phak zawh dong ina Pasian in hong ompih nang kithuahpih ina tu le tate thupha suan le khakte hong pia ina pilna siamnate maw, a kiguan zo ai kei le pawlkhatte bel kumpi guat cin cina zong ina a kumpi guat theihna ding zong a tua i tunpih mah zong mate tua pen nu le pate thupina hi ina nu le pate kipiakkhiatna amau piakkhiatna hi ina thupi sa ing nu le pate pau le ham ai zong ina zia le tong haksatna kawmkala pilna siamna kiciangtan kawmkala i tate a ding deihsak veuveu ina mataw thuak ina haksatna tampi i kantan pen nu le pate pahtak huai sa ing, zahtak huai sa ing zong thupi sa ing. Tua ciang ta naupangte ai kei le khangnote kei le tate le lo ciang den ai gen mah bana i zia kibang nawn lo, i khankhiatna kibang nawn lo, i lai i sin laite hong kibang nawn lo. Tua ahih manin i muhna zong tampi gap om ta maw, bang cia kibang nawn lo om. In tua cia tuate kawmkala nambat khatna ah Pasian mah i bulphuh det ding kitangsam sa hi khangthakte a din maw, khangthak ahi zong khang ei nu le pate ahi zong maw, hi pemtate a din cin hi. Ina Pasian nambat khatna i koih det ding kitangsam, nambat nihna i minam le i ngeina i mangngilh loh ding thupi sa ing. Ina i minam le i ngeina i zia le tong i paute maw, ina zang ding, i ngeina khawng zong zang ding, i Zomi pawite, i Zomi khawmpite, tua ciangin ah Zomi nam nite, i Khuado pawite, tuate pen i khangthakte pen i hilh ding, i lamlah ding kitangsam. Tua ahih manin ah tu laitakin ah Kawlgam i naingan yi hu hoih lohna huau in ah Zomi innkuan kipawlna min tawh i bawl ahi Zomi nam nite zong, bangci a Khuado pawite zong, tua ciang Zomi khawmpite zong pawlkhat bang pen hong pai lo liang uh. In tua pen a kua sum hiam cih leh amau zong sum lo, i tate sum, i khangthakte sum e maw. In tua hi in ah mailam hun ah pen a makaite zong a picing zaw thei thei in hanciam ciat ding kisam a, tua ciangin ah mipite in zong pen tua i Kawlgam naingan yi i muhzia, political ideology mate, naingan yi sanzia upzia a kiban kei phial zong pen hih US gam ah ei pemta vive, ahih kei leh ei minam khat ahih manin ah ei omkhawm teng beek mate, ei US a omkhawm teng beek, nu le pate beek in ah it liailiai in ah kiholim khawm liailiai in ah mapang khawm in ah pawi, i pawite bawl khawm in ah hi leng i tu le i tate, i suan le khakte pen khau tawh i khihna zong hi ding. Amau hi roots maw, remember your roots kici tangtang maw, Mikangte zong pen amau khuaneu pan a khuapi a pai in ah amau hi country te maw, country khuaneute pen, khuatate pen neu muh pawlkhat om thei, pawlkhatte pen amau ciah kik tangtang, nu le pate lo kho khawng zong hi cih bang maw. In ah tua dan khat hi in ah tua country, tua amau Mikangte lak zong a tua mah om veve maw. Remember your roots. In ah na bul nong pianna, damtui a luanna mun, ciktui a phulna mun thei lopi in na dawn mate, bang na dawn bang cia la sungah om hi ven maw. Na dawn sa ciktui hong phulna phung maimit suan dih aw ci khat om ven maw. Ka thei le thei khial ning in ah. In tua dan khat ah i hong piankhiatna khangthakte na theih ding kitangsam, tua hong theih theih nading in ah i ngeinate, Zomi nam nite, i Zomi pawite, Khuado pawite a kipan in ah i naupangte, a neu laite pantah ngiat ni, paipih ngiat ni, tampi gen a kul lo ding in ah, in a lian khinsate zong a hi theih lai in ah, bangci a sawl ni, mate, introduce ni, theisak ni. In ah tua hi ciangin ah Pasian nambat khatna, nambat nihna i minam, tuate gel i khahsuah le bel i khangthakte pen tampi kikhahsuah ding. In ah nu le pa le tate kikal ah tun America bang ah pen kamphen kisam om ta e maw. Nu le pate in ah Mangpau i siah hoih ta kisiam lo. In ah tua ciang i tate in zong la ei pau siam khol lo ci ni maw. In ah an nek tui dawn ciang bek thei. Thu taktak hilh nading a, thu hilh ngaungau nading a, thei, kitam theih khin nawn khol lo. Tua ciang gap tampi tak om khin ta. Tua ciang i nambat khatna Pasian i mangngilh peuhmah leh hi thei lo ding. Bang ciang ki survive lo ding. Nambat nihna i ngeina i minam pen i nusiat a, i khahsuah peuhmah leh tua pen i tate i khangthakte tawh a kigamla la ding hi ta. Tua ahih manin ah Pasian na makhat na, nambat nih gam le minam, tuate mangngilh lo in ah i ngeinate maw taw, a let theih huaite, a zat huaite zang in ah tua tawh kalsuan leng hoih ding hi ci-in ah ka lungsim sungah om tampi lakah tua introduction ci ni, nidang ciang i holim toto theih nading maw, a topic kong gen nuam ing e, lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Zak nop peuhmah ei, tulai hih lam khawngah, USA khawngah kitun ciangin ah pawlkhatte in ah ei Zomi i hihna, ci ni, minam tuamtuam lakah i ngeina khawng a kizang thei lo ding bangin tuat in ah pawlkhatte in ah minam ni cih khawng ngeina pawi i bawl ciangin ah kikhopna cih khawng mate, den tuan a gen danin a tate, a innkuante khawng a paipih gen lo, amau mahmah zong pai nuam lo cih khawng a om pen, hihte pawl pen amau a dingin bangci khantohna ahi zaw diam mate, mailam a dingin amau khantoh, gamdang a i tente amau a dingin ah khantoh, minam ngeina hihna a kepcingna hi zawsop diam, ahih kei leh a beina hi zawsop diam cih mate, tua khat tawm nong hawm sawn lai ding. Lungdam ei. Tua pen ka gen nop khat mah zong hi ei, gen nop lungdam in ah. Hih a masa in ah tua nong gen, nong dot ahi lo maw taw. Den a Pasian thu i cih, kei bel Pasian thu pen nambat khat a nei den ka hih ciang tua i thupi bulphuh den ahih manin maw, tua hong gen hamtang veve ni in ah. I khangthakte pen, ahih kei leh i naupangte, ahih kei leh i khangthakte pen a tawpna ci ni, biakna zong kei bang ka gen theih zel, biakinn khawng zong ka gen theih zel e. A thupi a bel ei ngiat tawh nu le pate na panpih ni, paipih ni, kikhoppih ni mate. In tua pen biakinn program te paipih ni, tua pen nambat khat hi, tua pen thupi pen hi. A tawpna ah ci ni, a tawpna a sia pen in ah ei nu le pate ngiat zong a kikhawm zo lo dinmun, a hang tuamtuam tawh, sep le bawlna tawh maw, damlohna tawh zong maw taw. In ah a hang tuamtuam tawh biakinn a pai nuam lo, biakinn a nuaksan a i om phial le zong ci mai ni, a tawpna maw. In ah a nuaksan i om phial zong pen ei pai zawh kei long i tate khualna in ah i tate biakinn ah va kha ding. Tua ciang kileh kik mai ding. Biakinn ah na tate nang hanga maw taw, nu le pa hanga Pasian in ah, naupangte in ah Pasian tawh a kizop nading, a kipal, baca, a kitatsat sangin ah, nang na ut, na maingal kei phial zong ci ni, biaknate maw, i biakinnte ci ni, na maingal kei phial zong pen na tate Sunday school khawng va kha ding, ciah kik mai ding, hong pui kik mai zaw ding. Tua pen kisik lo ding hi teh nidang ciang, cih tua hong gen uh, tua biakna lam. Tua ciang i minam vai zong tua dan mah hi, a kibang mah hi. In ah i minam pawi, Zo minam ni, Khuado pawi, tua ciang bang hia, Sialsawm a zang om, tua ciang Zomi khawmpi maw, tua teng diakdiak. Tuate pen a tawpna ei nu le pate dena i gen mah pan, Kawlgam hi naingan zi hangin ah, ahih kei leh kipawlna hangin ah, i maingal lohna khatpeuh, i kisuanna, ahih kei leh i lungnopmawhna, ahih kei leh thuk ngaihsutna, kituah lohna ci mai ni maw, conflict of interest ahi phial zong, a om phial le zong, a tawpna nu le pate nong pai zawh kei phial zong, i tate, i tanu i tapate, mate khangthakte pen kha ni, i Zomi pawite ah, amau pen a lawmte tawh, a Zomipihte tawh, siang gen leng minam kideidanna bel kei. A eng tun tu laitak pen ei Zomi lakah tua tawh kisai bel ka gen nop hang tam gen kei ni in ah, mi vom lam cih bang, tua ciang ah hih a khamtheih guihtheihte khawng a zang phadiak ci mawk ni maw. In ah mi deidanna tua bel kibang dektak in ah, a deidan i gen, a thu i genna hi in maw. Mi vomte khawng tawh kithuah in ah, bang ci a, a mi vom a hoih le Pasian a um khawng le thu khat in ah, lamgei ah amau a bongsong pian teng mah, mate nu le pa tawh khang kei lo teng khawng mah tua hong kisuah uh ciang a, i naupangte pen vaisah mahmah e maw, vaisah mahmah thei e. In tua i ciah i gen upna bang hiam cih leh, ei, i mipihte mah tawh, biakinn a paipaite mah tawh hong kithuah hen la, in ah i Zomipihte mah tawh hong kithuah hen la, hi leh, tua leh amau le amau hong kithei uh hen la, mah tawh numei, nungak le tangval amau le amau hong kithei, amau le amau hong kiteng mai le uh. In ah bang hiam cih leh, nu le pate hangin ah i gam le i nam le amau hi identity na tawm pen, identity crisis kici in ah, tua amau hihna na tawm a thei lo dinmun ah i koih khak leh, ei nu le pate kihihsakna, kiphatsakna, mate, ei mana ci mai ni maw, hangin ah, ei pride hangin ah, i tate, i minam le i zia le tong a theih khak kei khak leh pen, ahih kei leh Zomi makaite tawh i kisenpi loh man ci mai ni, i lem lohna a man in ah tua i pawite hong kihel kei leh pen, ni khat ni teh amau nu le pa hong phul kik ding maw, a lungkim lohna uh, hoihta bang pattah loh na hiam, banah i pau hong hilh loh na hiam ci a, nu le pa pen hong mawhsak kik ding tua hun teh. Tua hun ciang pen zekai lo ta ding hiang. A zekai zong tampi tak om khin ta hiang maw. In tua ahih manin ah tuate a om loh nadingin ah tua kipan a hun om laite in ah pen hanciam ding hiang. Biakna ah, a tawpna, a hang tuamtuam tawh biakinn na pai theih kei, na pai zawh kei phial le zong pen na tate kha in, kha mai in, in ah, cu pu mate, kha in la pui kik zaw in. Tua ciang Zomi nam, Zomi kipawite a zong pen i zia le tong le i ngeina a theih nading un ah miten pen Zomi mah na ci ve, miten Kawlgam mi mah na ci ve, miten Asian mah na ci veve ding uh ahih manin ah i zia a tong theih nading un ah, i dante hong theih nading un ah, tua pen i pawite a zong nu le pa na pai nop kei leh, na pai ngam kei leh, ahih kei leh an lem lohna om leh zong pen hong khau inla pui kik lel un. Tua ciang a Zomi makaite mahmah in zong a tua dan a om leh zong pen kisuang lo, kisuan nading om loh theih nading a maw, tua mi welcome siam a, no, na nu le pa tuate support a, tua support a cia mi khawng va toto lo a maw tua. Hi in ah Zomi i sisan a kibang hi hang ei, i vekin ah innkuan khat pum khat hi hang ei, i vekin ah i pawi hi khawm hi ei cia, inclusive mate a huam theithei in ah mite huai a, ma i pawite bawl a i makaih theih nading tua pen keimah lunggulh ing ei, lungdam ei. Lungdam mahmah hi. Nong dawn tangtang. Tua ciang kei dot nop khat ah gen, Zomi ahi lo ci ni, nang tuahkhak khong a om hiam cihna hi in ah, namdangte ei, hih tak bangah first generation hi pan in ah, ahi zong namdangte mate khang nih khang thumnate bang ahih kei leh namdang khat peuhpeuh na tuahkhakte amau i minam tua dan a ngeina a paute khahsuah in ah namdang lak hong om pekin amau adin, amau tua bang namte in ah a khantohna hi zaw hiam ahih kei leh tua bang namte amau adingin ah a dinmun uh bangci danin om hiam cih mate na tuahkhak dan a om tam ah, gentehna-in tu laitak bang minam dangte ci ni, Zomi bel hi kei in ah minam dangte i tua dan a minam lak uh kihel khol lo in ah tuam om, tuamten lel in a ngeinate khahsuah gawp mang lel i cihte pawl amau adin a picinna ahih kei leh amau a khantohna a om thei diam, a om zaw uh hiam, na tuahkhak thu khong a om leh amau i tangthu cih khong hi kong dot nop. Tua dan om mai, tam mai, kei zong mi a tuamtuam tawh kithuah ka hih ciang a maw. In ah, minam tuamtuam tawh kithuah in ah, sepkhopna zong tampi om in ah. Tua dan pawlkhat om in ah, pawlkhatte bang tua pen tua hih ko omna khawng bang a pen Mong minamte ci ni, koikoi a om bel om maw, hih America, amau zong gam lian zong a nei khol lo ci mai ni. In tua hi in ah Mong minamte. Hi in ah tua Mong minamte zong pen amau zong group nih a kikhen uh maw. In ah group nih ka cih ciangin ah amau sung a kideidan kei ci kei zaw in ah. In pawlkhat in pen amau tua dan a a ngeina pawite uh pen bawl in ah, kei bang zong ei mite zong pai thei, i mel kibang ahih ciang maw. Ei Zomite mahmah zong Mongte lakah bawl hong kisuih khawng a kihel khawng om maw ci bang. Amau ei lakah zong amau hong kihel khawng zong om in ah. Pawlkhatte pen a pawi khawng uh thupi sak in ah, a pawi khawng pai tangtang uh in ah, a zia le a tong, an nek khawng zong thupi maw. Nek le dawn khawng thupi, a silhten puansilh a ngeina a zia le a tong tuate in ah tua tawh kizom den, bang ci a connection om den maw. In tuate pawl pen amau happy zaw, nuam zaw, nuamsa zaw limlim a koikoi a maw. Mikangte lak zong pen nuamsa lel uh, confidence nei zaw. Ahi hang a pen a tua a mipihte, amau minampih tawh a kithuah lo. Ahi hang a lah Mikang lah hi tuan lo mawk ahih ciang maw. In ah amau pau a theih nawn lo hang a pen Mikang hi tuan lo ve. Tua ahih ciang a min zong lah minam dang mah ngaihsun veve. Mikangten zong. Tua ahih ciang a tuate pen amau insecurity ci-in amau le amau confidence zong nei kei mai ve uh aw. In ah a mangthang taktak hi, mi mangthang taktak hi. In tuate pen amau a zia le tong zong om lo. A pi le pute khawng zong kiho thei nawn lo maw. A pau khawng zong thei nawn lo ahih ciang. In cih khawng in ah a lungkhamhuai bel tampi tak om. Tua ciang ahi hang in ah a ettehhuai khan ke, a lungkhamhuaite bel tam lo zaw ahih ciang gen leng i lungkham lo zaw ci-in ah hong tam gen gen, a ettehhuai pawlkhat pen leuleu bel Sente ettehhuai sai. In ah nung professor, Sente professor khat in ah tua Oklahoma University ah professor doctor khat in ah numei. In ah tua nu bang pen ka kihona vuah. Aman pen a tate pen amau hih Oklahoma ah, amau pen OKC ah zong om, Tulsa kim ah zong om in ah. Amau pen ei bangin i Zo lai suak ve. Sente, Sen lai pen amau bawl, Sen lai pen hilhsak ngiat uh. Tua pen a nu le pate volunteer ngiat in ah, kal khat a nai bangzah cia volunteer bawl ngiat uh. A Sen lai pen a tate uh tua pen hilh ngiat uh. Sangin ah tua lian kihilh lo ahih ciang maw. Tua ahih ciang amau a community suak ve. Ei bangin i Zomi Innkuan kipawlna, ei ka Zomi kipawlna min tawh ahi zong maw. Community min tawh amau pen bawl in ah, tua pen amau pen a kum 10 tampi zang khin ta. Ei pen amau 1960, 1960 kim khawng amau hong tung khin ta hi Sente pen, ai Oklahoma. Mun dang khempeuh zong tua ci-in ci-in ah. Tua ahih ciang a hi Senten pen amau bang influence hiam cih leh, nek le dawn khawng pen amau Chinese food a kici leh leitung bup influence ahi maw. In ah America ah zong pen khuaneu pente na tom, country khuaneu pente en le cin zong pen Sen Chinese food koikoi om de ve. Pawlkhatte bang amau business siam ahih ciang Mikangte hi na yang pen Chinese food ci bilbel in ah tua marketing khat a zang. I gen nopna pen i zia le tong, bang cia i nam i hihna Amau tua Isaiah pen amau ngeina a puante khawng, a mante khawng cih bang mate, amah a laite khawng mah suang pah uh e. Tua pen a ngeina kepbitna khat cih bang. In tua bangin ah a kembitte pen etteh huai sa ing maw, a lai khawng uh sin tangtang. Tua pen amau gualzo zaw, pil zaw, siam zaw, a khuak uh zong hoih zaw. Amau bang cia bilingual, ahih kei leh trilingual. Ei Zomite bang bel ka gen theih ziam a trilingual. Zomite kampau, Mangpau, tua ciang ah Kawlpau maw. Tua nam thum a kikantan hi in ah trilingual hi liang hi ve. In ah hih lawmten bel kumpi ah official bel bilingual ci, Spanish le Manglai a genna hi in ah. I gen nopna pen hih i ngeina i zia le tong i laite pen hanciam mahmah huai hi. I hanciam kei a kipehna kizopna om kei le pen a kimang thangthang ta hi in ah. I khang zong mang bek tham lo, tua innkuan pen khasiat huai mahmah. Tampi tak zong om khin ta Zomi sungah maw. In tua hi in ah tuate hong tun loh nading in ah, tua dinmun a tung khin sa hiam le zong pen nam a khatna thu ngen, nambat nihna i minam zia le tong in manam pawite thupi sak in ah deihtak in ah kai kik ni, hanciam ni ci in ah tua hong hanthawn nuam hi, lungdam ei. Lungdam mahmah ei le sia. Tuni in ah nong dawnnate kicing mahmah ei. Dena nong dawnna lakah ka thangah mahmah mate. Namdang lakah i kithuah hang ei pen i lawmte zong namdang mah, ei zong namdang mah mate. I hihna ciat a om ci ni. In ah tua lakah kimuanna mate. I minam, i hihna, i ngeinate, i pomna tawh i tatsiamna hangin ah ei le ei mah nuamsa, lungtai mate, kimuang i na cih pen tha ngah peuhmah ing ei. Lungdam peuhmah ei, tuni in ah nang hun tampi, na hun neihte hong kengkhia ci in ah tuni in ah live panin ah hong ente ahi zongin, hih takah siapa thugen ahi zongin, dotna dawnnate ahi zongin, i gam i lei i phuh nadinga khantohna mate, kihopsawnnate ahi zongin ah, genkhelh, paukhelh om le zong kitelsiam nading mah i gengente tungtawn in ah zatsiam in ah kitelsiam pah ding hi hang. Zogam leitang i phuh nadingin ah tunin i thuneihna, Zomite thuneihnate Zogam leitangah a po theih nadingin tunin ah hih lai mun panin ah i thugennate, i thungetnate, i sumzonnate, mate hih banga i ototnate tungtawnin ah tha la khawm ni cih a thakin ah kizawn phapha hang ei. Tua lo, lawmte in ah dotnop dang khawng a om lai pak diam? Themcik khat mate hong ni ei. A om tuak nawn kei leh lungdam ei, hong ente ahi zong lungdam mate, comment hoih nono lai hong nusiatte ahi zong lungdam, star hong piate ahi zong lungdam, tunia hong en khempeuh, hong share sak khempeuh, Zomi na hihna, Zomi na itna, i kithumanna, i kitutuahna ahih manin Topa in a thakin ah cidamna, ludamna, kum thak hong tung dia lawhcin daupaina thupha hong pia ngiat ta hen. Zingciang mate, ni nga ni, sa ni, kimu kik ni, tua ahih manin ah na omna ciat panin ah i gam i lei a ding thu ngen khawm ni, i neihsate tawh ma pang khawm ni cih a thakin ah, hih lai mun panin ah hong kizawn phapha ung ei. Lungdam ei sia, tua ahih leh nang hun tampi hong pia cin ah genna mate, mipih sapihte a dingin ah nong hopsawnnate Topa in ah mailamah zong na mapannate hi ta leh, na sep na bawlnate hi ta leh, na deihsaknate Topa in hisa in ah a tangzai zaw in ah zong hong zang semsem ta hen cih ken hih panin ah Jesu min tawh thupha hong pia ing ei. Tua hi in ah tuni in ah hih zah ci-in in ah Zogam a omte ahi zongin ah sun pha mate, nitumna lam a omte ahi zongin ah zan pha, sun pha, ihmut nuam ni in ah tu in ah hunte tawpna lam hisak ni in ah i siapa in ah hun khakna hong neihsak hen la, tuni in ah ZPCC fundraising mate, tuni ni li ni nitak tuni in ah hih zah tawh a zawh bawl hi ni ei. Topa in i omna ciat ah thupha hong pia hen aw le, sia nang thungetna hong neihsak aw le maw. Ok, tua hi leh, i thunget kawm in ah i ngaihsut ding leh i thungetna zong i hel dingin ah ka lungsim sungah hong om mahmah a khat maw. In tua a tomno kiau khat in ah hong gen nuam in ah tua pen bang hiam cih leh, family vai tawh kisai tampi gen tangin a nunglam in ah, in ah tua i thungetna i phawk ding zong pen bang hong ngen nuam ka hiam cih leh a diakdiak in ah Zomi makaite kipawlna a tuamtuam ah te mate, kipawlna tuamtuam ci ni, minvawh kipawlna tuamtuam Zomi makaite in ah hehpihna tak tawh, nu le pa dan in ah, nu le pa dinmun mang la suak un la maw. In ah tate mai-ah hong kitawng kei un cih tua hong thum nuam ing. Ko mi maimai, ko mi mawkmawkte, mipite mai-ah khat le khat hong kitawng kei un, khat le khat hong kizuak kei un, khat le khat hong kiselpho kei un mate. In ah thanemna zong nei tek nuteh. Ahi zongin ah, bangci dia, no le no, hong kiholim sawm un la, ko mipite mai-ah na tate ahi zong mipite muhna maw, hehpihna tak tawh khat le khat hong kina kei un cih tua hong thum nuam ing. Bang tawh genteh nuam ka hiam cih leh, nu le pa, inn khat sungah, innkuan sungah nu le pa, zi le pasal kitelkhial thei mah hi. Zong kitot thei mah hi, mata. In zong i deihdan kibang lo thei mah, kalsuan zong kibang lo thei mah hi. Ahi zongin ah tua i muhdan, i sandan a kibang lote om kha mah inteh, ahi zong ta a neih takteh tua a tate, a pa in ah a nu kiangah a nu hoih lohna bek ma gengen leh tua pen pa hoih hi lo hi. Tua mah bangin ah a nu in zong a pa hoih lohna teng a tate kiangah va gengen leh tua pen nu hoih kici thei tuan lo hi. In ahi zongin ah tua sa a suk zaw lai-ah pen tate mai-ah, tate muhna ah nu le pate hong kitot takteh, hong kitot a, hong kinial, hong kito uh, mawtaw buaina hong nei uhte pen tate a dingin ah a mang thei lo le supna tampi piangin ah tate a dingin na mahmah hi. Amau maban pen tampi kikhak tuam hi. Tua ahih manin ah tua mah bangin ah Zomi makaite zong, kipawlna makaite zong, mawtaw in ah makai tuamtuamte, a min zong a tuamtuam, A pan Z dong ci ni, a tuamtuam zong om kha mah ni. In ah makai tuamtuamte in ah khat le khat, no le no makai teng pen hong kizahtak un la, agree to disagree cih dan maw. In ah i kithuttuak theih, i deihdan a kibat kei le zong pen kibang kei ei cih ciang tawh khawl theihna khat hong nei un la cih dan khat maw. In ah tua ci kei uh teh ci ahih loh hangin ah makai khempeuh in ah tua danin ah nu le pate, nu le pa le tate mai kizopna mawtaw in ah nong kinat loh ding uh, tu hun ciang bel kina i cihte online social media khawng mawtaw thanemna khawng kipholak, kipulaksak, nunga i gen dan khat man mawtaw in ah tua dana kipholaksak, minsiat a ding khawng gensaksak cihte pawl, tua dante pawl hong zang kei un ah kuakua in makai khempeuh in, tua le na tate un ah ko mipite in ah zong ka zahtak, kong zahtakna uh khang zaw lai ding a, a picingte theithei, a picing penpen, a lungsim picing penpen, pomtak, ittak, muantak hong kisa ding ahih manin ah tua dan nu le pa hoih hong suak sawm un ci-in ah, lunggulhna, mate mipi lam pan ci ni, mipi khat mah ka hihna tawh lunggulhna le thungetna nei ni. I vekin ah ki-apna tawh, thungetna tawh hun a hial bawl ni. Vangliatna itna tawh kidim kong biak Topa, nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, nangman ah tuni nitak hunte nuamtan ah gualzawhna nong piak man ka lung uh dam a. Topa, nangman ah hih online ah live ah hong kihel mimal kim ciat Topa, ka lung uh dam hi. Mimal kim ciat Topa, ka kitaksapna uh khat le khat kibang lo ding a, sum le pai a kitaksap a haksa ka om ding uh a, Topa, sum le pai haksatnate Topa, nangman ah tua panin ah suahtak nang pia ta in, financial freedom hong piaksak ta in. Topa, nangman ah pumpi taksa cidamna a kitaksam ka om ding uh a, pumpi taksa cidamnate hong piaksak ta in. Lungsim thahatna, Topa, nangman ah khalam cidamna a kitaksam ka om ding uh a, khalam cidamna, lungsim thahatnate hong guan ta in. Ka kitaksap ciat hong guan ta in. Pilna siamna a kitaksamte pilna siamna hong guan in thupha hong piaksak ta in. Mimal kim ciat Topa, cidam ludamna, lungsim pumpi kha cidam in ah nuamsa in Topa, nangman hong piaksa thuphate a zek bek tham lo in Topa, Zomi le Zogam adingin a sem a mapang a kihel zo na tate hong hisak den ta in. Bek tham lo in Topa, tuni ciang dong Topa, kipawlna tuamtuam min vawh in ahi zongin ah Topa, hih ZPCC min ahi zongin ah Topa, aw mun tuamtuam, lampi tuamtuam panin ah piakkhiatna khempeuh Zogam le Zomi adingin ah nangma nong bawl minamte adingin ah, ka gam adingin ah piakhia mimal khempeuh Jesu min thupha ka pia uh hi. Nangman ah, nangma kamciamte amah bangin ah Topa, hih piakkhiatna ah Topa thupha om ahih mah bangin ah Topa, hih piakkhiatnate hong pungcingsak ta inla, a zah tampi in ah Topa, a zah za, a zah tul in ah hong thuksak in thupha hong piaksak ta in. Topa, nangma tuni hun nuamtan gualzawhna nong piak man ka lung uh dam a, ka maban om lai khempeuh ahi zong Topa, aw bek tham lo in Topa, tuni kideihsakna, ki-itna hangin a genkhialh paukhialh om leh zong Topa, nangman hong maisak inla, mipite zong maisak henla Topa, nangma zia le tawng tawh mailam ah hong kalsuanpih in ah hong phungvuh to lai ta in. Nangma tungah lungdam, Jesu min tawh lungdam hehpihna phat in ah ka hun ka vai, ka maban le ka nuntakna om khempeuh Topa, nangma khut siangtho sungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen.